Ad nessiweḍ, ad nessiweḍ. S kra n wanda yella uqbayli, ad t-neqsed, ad t-nesseḥḍer. Ur qebblen tigi. Ayen nettnadi ad d-ittwabeggen s tehri. D aẓar-is ara neḍfer. Alors, gma-tneɣ Lwennas, ad k-nessiwleɣ a gma, mi kečč d ineslem, ad tmeslayeḍ. Allô, allô. Azul a gma, azul keččini. Ça va ? Gerrzeɣ a gma, gerrzeɣ. I keččini tgerrzeḍ? Ah, ça va bien, lḥemdullah. Ihi dɣa igerrez. Alors, ur ẓriɣ ara ma teẓriḍ d tikkelt tamezwarut i walaɣ isem-agi-inek, ur ẓriɣ ara ma yella teẓriḍ ɣef wacu i ttmeslayeɣ, neɣ ur teẓriḍ ara. Awa, walaɣ-d, walaɣ-d. Comme par hasard, saliɣ-d akka, umbeɛd ɣliɣ-d deg unat, di ldirect-agi-nwen. Eh, tura daɣen, nekkni ur ẓriɣ ara keččini ma yella d ineslem neɣ mačči d ineslem. Nekk d ineslem. Eh, bien sûr. D'accord. Ihi teɣriḍ, neɣ s lewrata? Iḥbes, iḥbes, ilaq ara keččini ad thedreḍ, ad tpoziḍ les questions akka keččini. Tma beɛd ay tettḥewwiseḍ anga ay d-teṭṭfeḍ. Ḥbes tura ad nemsefham. Ɣef acu bɣiḍ ad nemmeslay? Nekk ttmeslayeɣ ɣef Muḥemmed, ttmeslayeɣ ɣef الأحاديث الصحيحة، السنة القولية، السنة الفعلية، تفسير الآيات القرآنية بأسباب نزولها، الناسخ والمنسوخ. D ayagi f ay ttmeslayeɣ. Ṣaḥit, tura ma yella tebɣiḍ ad nqeṣṣer ad nemsefham, Allahumma barik, ma yella sinon. Tura keččini, c'est un problème avec l'islam. Akka? Mačči akked-k, atan nniɣ-ak azul a gma. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, maɛlic, nekk aql-aɣ nhedder. Donc, yeɛni, zemreɣ ad k-id-seqsiɣ keččini uqbel ad d-seqsiɣ. Ma yella f ddin, ur sɛiɣ ara ddin. Ur tesɛiḍ ara ddin? Ur sɛiɣ ara ddin. Nekk ddin-iw d taqbaylit-iw, d ayen akken i s wacu i d-rebba yemma akked baba. Ayɣer ur theddreḍ ara f lkristianizm, amala? Acu ak-d-ddin? Lkristianizm kif kif, am akka becceɣ ɣef tektabt n Leqran i becceɣ ɣef la Bible, kkseɣ-ak ugur. Txedmeḍ déjà akka live akka ɣef lkristianizm? Nniɣ-d d taɣyulit, kif kif, am tagi-nwen, am tagi-nsen, am tagi n Wudayen, am tagi les Zoroastres, kif kif, d taɣyulit akk tamsayt seg yiwen akk uxxam akk i d-ffɣent, kkseɣ-ak ugur. Ma yella syagi tebɣiḍ, ma yella tenwiḍ ttamneɣ nekkini, agawa n At Masensen, 2022, tumneḍ belli yumen ugawa s wergaz yelḥan ɣef waman, ad teṭṭseḍ ur ad d-tukiḍ. Ttamneɣ s yiman-iw, ttamneɣ s yiman-iw. Awah. S yiman-iw i ttamneɣ, ur ttamneɣ ara s teɣyulit igenwan. Iqenneɛ-k-id. Berka-k neɣ ilaq ad amneɣ, ilaq ad tḥettmeḍ fell-i, ilaq ad amneɣ. Est-ce que berka-k? Ala xaṭi, ur ḥettmeɣ ara fell-ak, ur ḥettmeɣ ara fell-ak. Hani testeqsaḍ-iyi-d, rriɣ-ak-d, ur ttamneɣ ara s teɣyulit igenwan, ttamneɣ s yiman-iw, s wayen twala tiṭ-iw, d wayen slan imeẓẓuɣen-iw, d wayen ara d-iniɣ, d wayen ara d-tiniḍ. Ayen nniḍen ur ttamneɣ ara yis. Très bien. Donc nekkini xedmeɣ-d l'intervention-agi kan, yeɛni. Donc, le fait ur tumineḍ ara s lislam-agi, ayɣer i s-teqqareḍ d iɣyal? Dayen. Axaṭer bnadem ara yamnen, d acu keččini, a Sidna Muḥemmed ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam d aɣyul. Ad ak-d-beggneɣ amek keččini d aɣyul. Amek? Axaṭer ma yella ur k-d-beggneɣ ara, ahat ad tenwiḍ d ccah yehwayen, neɣ d la méchanceté. Sbeggen-d a sidi. Muḥemmed yenɣa imdanen, yenɣa irgazen, tilawin, yezzenz arrac akked tilawin. Anwa i yi-d-yennan? Si tektabin-agi-nwen, si Ummahat Lkutub i yura s uberkan ɣef ucebḥan. Tigad-nni ur teɣriḍ ara, ur tessineḍ ara. Awi-d kan lḥadit neɣ ṣṣurat belli Muḥemmed yenɣa. Allô? Atan tura yinselmen, voilà. Amek ara yinselmen? Ṣafi, ilaq ad amnen ayen teqqareḍ, nekkni ayen ad d-nini d lekdeb. Wali, tella yiwet tektabt dagi, isem-is Ibn Lqayyim Lǧuzya, i tt-yuran, l'auteur, isem-is Ibn Qayyim Lǧuzya, teẓriḍ anwa-t? Ssneɣ-t Ibn Lqayyim Lǧawziya. Tessneḍ, teẓriḍ acu yuran di tektabt-ines, Zad Lmaɛad? Ad k-d-iniɣ ur ɣriɣ ara aṭas. Ini-d, balak ad iliɣ ɣliɣ-d akked-s. Ini-d acu d-yenna. Atan wacu ak-yeqqar. Alors, l'avis le plus sûr. Ah, l'avis le plus sûr. Mačči l'avis-inek keččini neɣ l'avis-inu nekkini. Donc, ṣafi, Ibn Lqayyim Lǧawziya d ineslem, ad d-ikkat di tneslemt. Wala acu k-d-yenna, wala acu k-d-yenna, wala acu i d-yenna, wala acu ɣ-d-yura, acu d aɣ-d-yeḥka. Yenna-yak, l'avis le plus sûr, celui conforme à la tradition du prophète et à celle de ses compagnons, est qu'il est autorisé de réduire les Arabes en esclavage et d'avoir des rapports avec les femmes arabes esclaves. Tqebleḍ ayagi? Ṣaḥit. Tura waki kečč teɣriḍ-t-id, kečč i t-itraduin, neɣ tufiḍ-t akka imerki? Atan ak-t-id-qqareɣ s uberkan ɣef ucebḥan, muqel l'écran-inek. Ala xaṭi, nekki tura sɛiɣ un petit problème de portable. Atan ak-t-id-qqareɣ s uberkan ɣef ucebḥan. Yura di Ibn Lqayyim Lǧawziya, atan ak-t-id-qqareɣ, ahan ad ttwalin yimdanen acu ak-d-qqareɣ s uberkan ɣef ucebḥan, attan tektabt-is. Maɛlic, waki ad teqqareḍ akka imerka s taɛrabt dinna. Wagi c'est un prophète de Dieu yettmeslayen. Ala xaṭi, xaṭi, ansi d-teɣriḍ akka imerka s taɛrabt neɣ s lefransi? Atan yura s trumit. Donc s trumit traduit lɣaci am keččini ay ameddakel. Ibn Lqayyim Lǧawzi ur yekteb ara s trumit. I t-itraduin d lɛibad i yebɣan. Ṣafi yura s taɛrabt. Yura s taɛrabt. Non, tura, semmeḥ-iyi, tura kan ad waliɣ isem-is taktabt-agi i d-tenniḍ akka, parce que ttwaliɣ à peu près les livres akka. Mi ẓriɣ ameddakel, wellah, tu es libre, ad d-tawiḍ ayen i k-yehwan. Ma yella tura nettqeṣṣir uṭu deg Leqbayel, kul yiwen s ttexmam-ines. Allahumma barik. Mi argaz lɛali, ad tfursiḍ lɣaci ad ilin am keččini. Non, nekkini ad k-ttfursiɣ si Zad Lmaɛad, si l'original, atan l'original zdat-k, atan l'original zdat-k, atan l'original zdat-k, Zad Lmaɛad s taɛrabt l'original, ok? Ad k-iqqar dagi, فمن رغب عن سنتي فليس مني. Keččini ma yella teffɣeḍ si sunna n Muḥemmed, mačči seg-s. Bien sûr. C'est bon? Subḥan Allah. Iṛumyen ad kecmen ar ddin l'islam, ad steɛṛifen s win as ddin l'islam, donc, d tagi akka i tella ddunit, i tura keččini ur teɣriḍ, ur teẓriḍ, tuliḍ ad tmeslayeḍ akked win kan yessexdamen tiktabin-nwen, ur ẓriɣ ara yeɛni amek. Twalaḍ, twalaḍ Leqbayel i ixemmen am kečč, semmeḥ-iyi ameddakel, balak ad iluɣ. Ansi ad tettmeslayeḍ, imdanen tura dagi bɣan ad ẓren ansi ad tettmeslayeḍ keččini, acu, ad k-d-fkeɣ yiwet, ad k-d-fkeɣ un exemple, wala amek ad thuddeḍ iman-ik s ufus-ik. Acu, qqim di tineslemt, qqim di tineslemt, ok? Ansi tfehmeḍ Leqran keččini? Ayen ad d-teɣreḍ si Leqran ur tefhimeḍ ara, ɣur tettruḥuḍ, win uɣur tettruḥuḍ ad k-t-id-issefhem. Donc, keččini ɣreɣ taɛrabt, fehmeɣ cwiya Leqran, ur fehmeɣ ara, ttfehmeɣ si tektabin nniḍen, Lɛutaymin, est-ce que teẓriḍ, Ibn Baz, est-ce que teẓriḍ acu mi qqaren surat Ṭṭalaq? Tella surat Ṭṭalaq? Ih. Ih. Est-ce que teẓriḍ f acu tettmeslay? Tessneḍ akka, teɣriḍ cwiya neɣ ur teɣriḍ ara? Teɣriḍ xersum yiwwas, neɣ ula yiwwas ur teɣriḍ surat Ṭṭalaq? Ɣriɣ, ɣriɣ, ɣriɣ Lqur'an, ɣriɣ Lqur'an. Est-ce que tesɛiḍ dinna Lqur'an dinna ɣur-k? Sɛiɣ-t, ih, tura. Est-ce que tzemreḍ ad ddmeḍ surat Ṭṭalaq, imi teɣriḍ keččini taɛrabt, ad aɣ-d-tesfehmeḍ dagi watmaten-ik iqbayliyen, yella yiwen wawal dinna ur t-nefhim ara d acu-t, kečč ad aɣ-t-id-tesfehmeḍ, acu, ad aɣ-d-tiniḍ ansi i ɣ-t-id-tesfehmeḍ, ma yella sɣur-k, neɣ si tafasir n Ṭabari akked Lqurṭubi akked Ibn Kathir, neɣ sɣur-k. Ini-aɣ-d. Ini-d acu n wawal-agi di Ṭṭalaq, ḥbes kan ad ldiɣ taktabt, semmeḥ-iyi kan, ha? Imi kan tebɣam ad tmeslayem, ur teɣrim, ur teẓrim, tebɣam ad tmeslayem. Ala k ttrepondiɣ, ur d-usiɣ ara contre, ad k-d-iniɣ, ur d-usiɣ ara ad k-d-hedreɣ ɣef lislam. Ad k-qqareɣ ayɣer ad tettsibbiḍ kan d aya, ayɣer ad tettarraḍ d aɣyul Muḥemmed. Axaṭer ad d-qqareɣ i Iqbayliyen, kunwi, wigad-agi inselmen, kunwi d lmal, axaṭer ur teẓram ara acu yellan, acu yuran di tektabin, ur tessinem ara ula d le contenu du Coran, tumnem, ur ẓriɣ ara amek tumnem, s wacu akka tumnem, ur teɣrim, ur teẓrim. S wacu ara namen, ma ur numin ara? Keččini d ineslem, tettamneḍ s Muḥemmed, bder-iyi-d ayen yelhan ɣef Muḥemmed. Ad k-d-jebdeɣ ayen yelhan. Bder-iyi-d ayen yelhan ɣef Muḥemmed, anta taktabt seg wagi, yerna bder-iyi-d anta taktabt seg wagi i t-id-ddmeḍ. Si lektab-nni i ketben lɛulama. Anwa, anwa, ata dagi tektab-inek, ata dagi tektab-inek, tu sais quoi? Sɛiɣ une bibliothèque dagi. Ibn Taymiya. Ibn Taymiya, Riyad Ṣṣalḥin. Riyad Ṣṣalḥin d Nawawi, mačči d Ibn Taymiya. Ad iqqar Ibn Taymiya, Riyad Ṣṣalḥin, citeɣ-ak-d kra tektabin kan. Riyad Ṣṣalḥin d taktabt, yura-tt Ccix Limam Nawawi, Ibn Taymiya yura tiktabin nniḍen. Illa lɛulama tura ineggura, ad ten-yerḥem Rebbi, Lalbani. Anta taktabt i tessexdameḍ keččini? Ma d-teɣreḍ un verset coranique ur tefhimeḍ ara, uɣur tettuɣaleḍ ad t-id-tesfehmeḍ, ad k-t-id-isefhem. Anwa tafasir? Lqurṭubi, Ibn Kathir? Anwa tafasir? Zad ameddakel, tura semmeḥ-iyi. Tura keččini ǧeɛleḍ ad thedreḍ akka. Nekk bɣiɣ ad k-ssiwḍeɣ ɣer lḥiḍ. Nekkini bɣiɣ ad k-ssiwḍeɣ ɣer lḥiḍ. Ayɣer ay ssiwḍeɣ ɣer lḥiḍ? Nekk iwakken ad d-beggneɣ belli kečč d aɣyul. Xaṭer teẓriḍ, xaṭer kečč i yi-d-yesteqsan acimi teqqareḍ i yimdanen d iɣyal, iwakken ad d-beggneɣ belli kečč d aɣyul. Ttqadar iman-ik. Ad ttqadareɣ, ad ttqadareɣ, ad ttqadareɣ, ad ttqadareɣ, ad ttqadareɣ, kečč i yi-d-yesteqsan. Lɣaci d iɣyal a winna, tadiri awal-agi yecmet, takurt la ttrebga n bnadem. Wallah, ẓer ak-d-iniɣ. Kečč i yi-d-yennan, kečč i yi-d-yennan, nniɣ-ak ad ak-d-beggneɣ acimi. Kečč i yi-d-yesteqsan, tenniḍ-iyi-d acimi teqqareḍ i yimdanen d iɣyal, nniɣ-ak ad ak-d-beggneɣ acimi, atan beggneɣ-ak-d acimi. Ruḥ tura ɣer surat Ṭṭalaq, aya 4, sfehmen-aɣ-d d acu, واللائي لم يحضن, awal-agi ulac wi t-ifehmen, akka i ken-nella dagi d Leqbayel, ulac wi ifehmen awal-agi, واللائي لم يحضن, sfehmen-aɣ-t-id keččini d acu-t. Ak-d-iniɣ un wawal, dagi kan ad neḥbes, puisque ya lɣaci akk d iɣyal, keččini ak ttwarbeɛ-ik, mačči d iɣyal a xuya, bqa ɛla xir. Ad ak-d-beggneɣ, ad beggneɣ-ak-d. I leɛnaya-k, avec tous mes respects. Avec respect, s leqder, s leqder, tenniḍ testeqsiḍ-iyi-d, rriɣ-ak tiririt. Keččini tettamneḍ s wayen ur tessineḍ ara, ur teɣriḍ ara. D acu-k? Mel-iyi-d d acu-k kečč yumnen s wayen ur tessineḍ ara, ur teɣriḍ ara. Ayɣer nniɣ-ak-d nekki d lɛalem, nekki nniɣ-ak ayɣer ad Mel-iyi-d amek tumneḍ, amek tumneḍ avec un pédophile, un polygame. Ad awen-d-neqqar, sled, sled, sel-iyi-d, sel-iyi-d, sel-iyi-d tura, wali. Wali. Semḥ-iyi, semḥ-iyi, ayɣer ad tessibbiḍ la religion s wayes ttamnen lɣaci? Axaṭer la religion-agi s wacu ttamnen lɣaci, tsemma-yi nekkini leɛfu-nni, le verset 28 si surat Tuba, ma yella ur tessineḍ ara le contenu du Coran. Nekkini le Coran-agi-inek, nekkini le Coran-agi-inek, il m'a traité d'impureté. Impureté, leɛfu-nni s teqbaylit, nnajasun s taɛrabt. Mais ur teẓriḍ ara yella le verset-agi, ur teẓriḍ ara même pas anda yura. Ma telliḍ deg unat d nnajas, bien sûr ad k-semmin nnajas. Ma yella lemtel, voilà. Keččini d lmal, nekkini d nnajas, nekk d nnajas, wali, nekk d nnajas, keččini d aɣyul. Tfehmeḍ akken, nemsefham akkagi. Nekk d nnajas. Nekk tettamneḍ s tektabt, tettqadareḍ taktabt deg wayeg yura nekkini d nnajas, u nekk d iẓẓan, qaqaḥun. Atan. Keččini, keččini, nekkini ad d-iniɣ, kečč d aɣyul, imi tumneḍ belli nekkini d nnajasun, tumneḍ yis, tu le tolères, tu l'as accepté, tu l'as digéré, tu l'as avalé, tu l'as digéré, eh ben keččini am aɣyul-nni yettarran ifeẓ, tout simplement. Ah, wallah, wallah, ad ak-d-iniɣ un peu, lḥeqq Rebbi ar thedreḍ bac ad thedreḍ. Atan ɣur-k wawal a gma, mmeslay. Ad ak-d-iniɣ, wallah, ar thedreḍ bac ad thedreḍ. Fayad, déjà keččini, di live-agi-inek, ḥaca ayen ixuṣṣen seg uqemmuc-ik. F annect-agi bɣiɣ, kimi d-refdeɣ, bɣiɣ ad hedreɣ akked-ak. Ad ak-d-iniɣ akka, respecter argaz lɛali, respecter le choix n lɣaci. Akka. Respecter le choix n lɣaci. Nekkini d ineslem, ttamneɣ s tineslemt, ur s-qqar ara i Muḥemmed ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam d aɣyul. Muḥemmed d akluc. I twalaḍ? Muḥemmed d akluc. D tidet ay d-qqareɣ, s uberkan ɣef ucebḥan. Ay ura s uberkan ɣef ucebḥan, a win ur neɣri, a win ur neẓri. A win ur neɣri, a win ur neẓri, di tektabin-ik i yura belli Muḥemmed c'est un bâtard, mačči d nekk i d-yennan. Acu kečč ur teɣriḍ ara, ur teẓriḍ ara. Teɣriḍ la biographie Muḥemmed, est-ce que teɣriḍ la biographie Muḥemmed? Oui neɣ non? Ɣur-k anda i d-teqqareḍ teɣriḍ cwiṭ seg-s, s'il te plaît. Ur ɣriɣ ara ayen ad d-teqqareḍ akk. Tanemmirt, tanemmirt. Akka respecter le choix-inu. Ok, t'as aucune conviction, i wakken ad qadreɣ tes convictions. Ur teɣriḍ ara, ur teẓriḍ ara. Steqsaɣ-k-id ar tazwara, i d ak-d-kkiɣ s ṣṣwab a gma. Nniɣ-ak keččini teɣriḍ neɣ ur teɣriḍ ara, d lewrat-a kan i d-werteḍ ddin-agi. Ini-yi-d d lewrat-a i d-werteɣ ddin-agi, ur ttmeslayeɣ tili, ur ttmeslayeɣ ara akka akked-k. Imi ad tettmeslayeḍ, terriḍ iman-ik, tebɣiḍ ad, amek akken ur ẓriɣ ara acu tebɣiḍ ad tdafɛeḍ ɣef wayen ur tessineḍ ara, aql-i ttbeggineɣ i yimdanen ad d-islen belli keččini d ineslem aqbayli ur neɣri, ur neẓri. Amek i iselmen, ṣafi imselmen-agi akk ad uɣalen d les docteurs. Ass keččini truḥ teɣriḍ kra n tektabin, am mi tpoza la question, ad k-d-iripundin fell-as. Ad tcukkeṛ waki kini d docteur di ddin, ad k-sleɣ ad ɛebdeɣ Rebbi, umneɣ s nnbi. I Saɛid Buyezri-agi, i Saɛid Buyezri-agi ay tmenyiken fell-ak, tqubleḍ? A Saɛid Buyezri-agi mačči d tmenyik, Saɛid Buyezri-agi d Rebbi ad t-iḥasben, mačči d keččini. Abba, nekk ad t-iḥasben, uqbel ad t-iḥaseb Rebbi, ad t-ḥasbeɣ dagi, imi d aɛdaw n tudert, imi d aɛdaw n teqbaylit. Aya, wellah, ara tendmeḍ ɣef wayen xedmeḍ akka. Acimi ara ndemmeɣ? Acu xedmeɣ ayen yelhan i teqbaylit? Atan imdanen ay d-sellen, ruḥ mmeslay keččini, xdem-d siridat. Amek taqbaylit akka, amek taqbaylit? Tifeḍ kečč Ṭareq Ben Uzyad. Ṭareq Ben Uzyad d akluc, c'est un bâtard, c'est un affranchi, wali, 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 sel, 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 sel. Ṭareq Ibn Ziyad, c'était un affranchi n Musa ibn Nusayr. D l'esclave n Musa ibn Nusayr, yettmeslay ɣef Ṭareq Ibn Ziyad, yerna Ṭareq Ibn Ziyad. Ṣaḥ, Ibn Tacfin. Ibn Tacfin, Yusef Ibn Tacfin, la doctrine, la dynastie n Yemrabḍen. Ah, twalaḍ. Ukad yakk, ukad yakk. Acu yexdem, acu yexdem, acu yexdem n wayen yelhan, yeǧǧa-yak qqaren fell-as di les universités ass-agi? Ah, weddi. Di les universités qqaren lɛilm n ddunit, a weddi, amek Mačči d Yusef Ibn Tacfin-agi i d-tbedreḍ figa qqaren, ur tesɛiḍ acu yexdem. Ma d hedrek ɣef Leqbayel, ma d hedrek ɣef Leqbayel. Leqbayel, Leqbayel. Ṣaḥ, tu es libre, ur tettamneḍ ara. Ur ttas ara force. Mais a xuya, tsibbi ar tidyanin n lɣaci. Wali, asma wen-tixren i lebni n leǧwameɛ n xemsa les étages, asna nessusem, ok? Ad nebnu les bars. Ah, twala tura. Imi, amek lǧameɛ i ttẓallan lɣaci? Abrid ur tesɛiḍ ara, anda tdawiḍ tamɣart n yemma-k, arraw-ik, tameṭṭut-ik, anda tdawiḍ kečč s iman-ik ur tesɛiḍ ara. Acu zdat wexxam-ik, zdat wexxam-ik i d ak-bnan lǧameɛ n xemsa les étages, akked weɣyul ad d-ijuɛ ɣef 4 n ṣṣbeḥ, ad tqubleḍ teččiḍ, ulac awal, ulac sin. Iruḥ ḥbes les Américains fi l'église, amala. Atan kunwi dinna, han tessawḍem-asen tɣelqem les églises. Twalaḍ, wi ken ɛelmi christianisme. Ula mi d ak-d-nniɣ becceɣ ɣef la Bible, mazal-ik ad tettmeslayeḍ ɣef les chrétiens, ɣef les chrétiens. Teqqareḍ ṣafi, ḥaca kečč i yellan di ddunit-agi tfaqeḍ. Ddunit-agi akk ur faqen ara. Wali, nekkini faqeɣ, waqila as-faqeɣ Iqbayliyen, wali acḥal i ɣ-d-iṭṭafaren srid. Ur d-nniɣ ara, ay argaz, ẓriɣ, ixdem ccɣel-ik, kečč ur yelli ma nhedder. Regmeɣ taktabt, regmeɣ taktabt akked yimdanen yettqaṭaren taktabt i yi-regmen nekkini d Qaqaḥun. Amek ad tergameḍ lɣaci? يا أيها الذين آمنوا إنما المشركين نجس. Nekk ur ttamneɣ ara s Muḥemmed, ttamneɣ s lḥiḍ-agi yellan en face-inu, ttɛebbideɣ lḥiḍ-agi. Eba Muḥemmed-agi inek, il m'a traité de merde. Pourquoi? Pourquoi il m'a traité de merde? Taktabt-agi ad teqqareḍ akka d Rebbi i tt-id-yenzlen. D keččini han tumneḍ, ur tt-teɣriḍ, ur tt-teẓriḍ, ur tessineḍ amezruy n tineslemt, ur teɣriḍ la biographie n Muḥemmed, d acu, d keččini d kečč ad iruḥen ar ɣur-i, ay d-tiniḍ d Rebbi i tt-id-inezlen. Awal sin, rriɣ-ken d Rebbi i tt-id-inezlen. Anida yella wawal-agi? Acu d la preuve-inek d Rebbi i tt-id-ifkan tektabt-agi? C'est quoi ta preuve? C'est quoi ta preuve? D acu i d ttbut-inek d Rebbi i tt-id-ifkan tektabt-agi? A win ur neɣri, ur neẓri. A win ur neɣri, ur neẓri. A win ur neɣri, ur neẓri. D acu i d la preuve-inek? D acu? Kečč ur neɣri, ur neẓri. Ad k-fkeɣ la preuve, aql-ak ad thedreḍ ag lǧahl, ag l'ignorant. Mi k-fkeɣ la preuve. Aẓ d acu d ddin, ala, ddin d la foi. D waki d le secret. Mačči انكحوا ما طاب لكم من النساء. Mačči انكحوا ما طاب لكم من النساء. Eh bien, انكحوا ما طاب لكم من النساء. Lhant akka d takent yak. Ihi, tixer ad tesɛuḍ yelli-k, ad tqebleḍ yelli-k ad tqebleḍ yelli-k ad tt-yernu wergaz d takna. Ad tt-yernu waniga ad teqqim ay tettak. I yelli-k tesɛa tudert neɣ ur tesɛi ara tudert neɣ kečč i d tudert-is? Ayɣer condamné-tt? Ayɣer condamné? I ma truḥeḍ ad truḥeḍ ɣer lbar, ad tessaliḍ snat, tlata, maɛlic kečč. Tesɛiḍ le droit. Ama d lbar-nni, nekkini je suis pas alcoolique, ur tesseɣ ara l'alcool. Kun tesseɣ l'alcool, limer tesseɣ l'alcool, limer tesseɣ l'alcool, tili ahat ay t-id-tewteḍ d taselquft, aniɣ, sel-iyi-d. Limer tesseɣ l'alcool, ay t-id-tewteḍ d taselquft, ahat ad yeqqen ay d-tiniḍ ay soûlard, twalaḍ amek. Acu nekk ur tesseɣ ara l'alcool. L'alcool ur tesseɣ ara, c'est pas mon truc. Bon, l'alcool akka, kul yiwen d ccɣel-is, wa tis-. Ula d keččini, de temps en temps, tḥemmleḍ yiwen uzeggaɣ akkagi, ma tbeddleḍ imensi. Ur tesseɣ ara, argaz lɛali. Ur tesseɣ ara. I tura, wali, sel-iyi-d tura, kečč d aqbayli, nekk d aqbayli. Anɛam. I tura bɣiɣ, ansi kečč i teqqareḍ d ineslem, ur neɣri, ur neẓri. Twalaḍ amek? La biographie n Muḥemmed, la biographie n Muḥemmed, d acu yexdem Muḥemmed di tudert-is, a gma ɛzizen, ur tt-teɣriḍ ara. Nekkini tudert n Muḥemmed, ssneɣ-tt par cœur, amen-iyi. Ɣriɣ-tt 100 iberdan, sin iseggasen d nnefs-agi tt-id-sqerdiceɣ, ula d ayen ttuɣ, yuɣal mmektaɣ-t-id cfiɣ. Maɛlic, tura yerna wali a gma ɛzizen, wali a gma ɛzizen, ad tuɣaleḍ ɣer srid-agi, ad twaliḍ, atan la bibliothèque, atan amezruy, ma bɣiḍ ad k-d-mmeslayeɣ si Ibn al-Athir, taktabt umi isemma Lkamil fi Ttarix, amezruy akk-nni deg tineslemt, arma d lweqt-is netta, le 17e neɣ le 16e siècle. Sɛiɣ dagi Ttarix Ṭabari, wagi ma tebɣiḍ ad nemmeslay, le côté amezruy, ttarix. Sɛiɣ dagi tiktabin n tafasir, wali, sɛiɣ tiktabin n tafasir n Lqurṭubi. Acḥal n lmujalladat? 12, 12 mujallad. Sɛiɣ dagi tafasir Jamiɛ Lbayan n Lqurṭubi. Isem-is Ṭabari, anwa i d Ṭabari? D nitni i s-isemman, d ineslmen, a gma ɛzizen, i s-isemman Ccix Lmufassirin. Sɛiɣ dagi tiktabin tafasirin, acḥal n mujallad? 14, 15 mujallad. Nekkini ttmeslayeɣ. Amek i d-tufiḍ akka? Sami, amek i d-tufiḍ akka, tma ccɣel, ayen akka, ayen ketben ccuyuxat, tma ccɣel, wigad-agi ccuyuxat-agi ketben akka, wten di Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, neɣ kečč i ifaqen? Wali a gma, limer teɣriḍ ssira nnabawiya, wali, ṣṣwab kan, ma tebɣiḍ ad nemmeslay s teqbaylit. Limer tura tefkiḍ afud iman-ik, teɣriḍ ssira nnabawiya, tili ad k-id-taf tegnit, ayagi ad ttmeslayeɣ, keččini ad k-id-yaf lḥal teẓriḍ, tessneḍ, axaṭer teɣriḍ la biographie, ur tezmireḍ ara ad yi-d-tiniḍ ansi tessneḍ, neɣ ansi i yi-d-teskiddibeḍ, ala, ad k-d-qqareɣ, nekkini ɣriɣ ssira nnabawiya, keččini ur tt-teɣriḍ ara, atan wanda yella umgarad. Tura nekk ayagi ad ttmeslayeɣ, s kra n wayen, sin iseggasen, sin iseggasen d nnefs a gma, ayagi qedceɣ ɣef Muḥemmed, ad d-ssekfaleɣ timucuha n Muḥemmed ay yuran di tektabin umi qqaren Ummahat l-Kutub. Ad t-id-ssekfaleɣ i yimdanen, mačči nekk ad t-id-skiddiben. Acu kečč ulac wi k-t-id-yemlan. Ḥesseɣ-ak tura kečč teɣriḍ, teẓriḍ, ameɛna kif ay d-ssiwleɣ, argaz lɛali, ssiwleɣ-ak kan, nniɣ-ak a weddi. Yeɛni, ma telliḍ d ṣṣeḥ d aqbayli, il faut respecter le choix n lɣaci. Parce que fayed, yal yiwkan yiwwas, ad k-id-yehdu Rebbi, ur teẓriḍ acu. Wellah ma teẓriḍ, taki d ddunit. Ara k-id-yehdu Rebbi. Balak yehda-yi-d, yehda-yi-d ur teẓriḍ ara. Amek? Yehda-yi-d ur teẓriḍ ara. Han ad ssawaleɣ, greɣ-d tiɣri, han slan-iyi-d akk watmaten-iw iqbayliyen. Ya wallah, wallah, akka telliḍ akka, wallah, ncallah ur tettmettateḍ ara akka. Ama d nekk, ama d kečč, ad nemmet, win d abrid ur nexli. Neɣ nekk ad mmteɣ, kečč ad teqqimeḍ da, neɣ amek? Sefhem-d iman-ik a gma, ma yella nekk ad mmteɣ, kečč ad teqqimeḍ da. Ala, ur ttɣimaɣ ara, nekk ad mmteɣ. Ihi, acimi i s-terriḍ c'est une vérité absolue, tebɣiḍ ad tessagdeḍ yis, ur ugadeɣ ara lmut, ama melmi d-truḥ, ama melmi d-truḥ, ad tewwurt tessen-itt. Ad nemmet, aẓreḍ neɣ ala? Tura keččini, la logique-agi swayes tumneḍ. Ṛebbi lɛalamin yefka-yaneɣ-d ar ddunit-agi, bac ad nesɛeddi ccɣel s un examen, azekka-yin Ṛebbi ad n-iḥaseb. Parce que fayed, Ṛebbi il est juste. Lukan, yeɛni, il est injuste, am kečč ad k-d-imudd tesɛiḍ idrimen, nekk ur sɛiɣ ara, wagi yesɛa ṣṣeḥḥa, win ur yesɛi ara, wagi d anɛaybu. Donc, ifka-yaneɣ-d Ṛebbi ar ddunit-agi. A ddunit-agi ẓren ala, d apassaji kan. Donc, ẓren ala. Iruḥ tub ar Ṛebbi lɛalamin, ay ameddakel. Amek ara tubeɣ? Ad uɣaleɣ ad qqareɣ طلع البدر, neɣ ad qqareɣ والمحصنات Mačči طلع البدر. Ɣer tiktabin-agi, ɣer tiktabin-agi, ad teqqareḍ akka, ɣriɣ akka. Awal-itent s tmuɣli akken ilaq lḥal. Ur tettwali ara ad tettḥewwiseḍ les défauts n lɣaci n timarkan. Llan deg unat d limamat, yakk aynat, kečč aql-ak tufiḍ-asent les défauts deg unat di tektabin-nsen. Donc, ẓiḍ ay ameddakel, kan acu ara k-iniɣ. Semmeḥ-iyi yeɛni ɣef wawal-a. Ini-d. Nekkini, wellah, ad k-mennaɣ, ad k-id-yehdu Ṛebbi, uqbel ad tawḍeḍ ɣer ufus-is. Wellah, ad k-t-id-mennaɣ. Nekkini, ma yili deg wadeg d-sxeṣreɣ, i leɛnaya-k, ma ur tesmiḥeḍ. Mais anwa afus n Ṛebbi uɣur ara awḍeɣ? Ma yella d wagi d-yuran iceggeɛ-d taktabt-is, ma yes Leqran, yerna yeqqar daxel, انكحوا ما طاب لكم من النساء. Ma yella d wagi. Est-ce que tufiḍ un problème, انكحوا ما طاب فيها نساء، ما طاب لكم؟ Est-ce que c'est un problème? C'est un problème, c'est la polygamie. Tura ɛni acḥal nesɛa tilawin di Lezzayer qqiment? Muḥemmed yeǧǧa-d tesɛa tuǧǧal. Keččini ahat tebɣiḍ tis snat, acu ur tezmireḍ ara tessetḥaḍ. Wellah, wellah ar walu. Ḥeqq Rebbi ɛzizen ar walu. Wellah d lɛibad akka am kečč i yessiwḍen liḥal ur nuɣal ur nezmir ad nezweǧ tis snat. Ayɣer ur nzewweǧ ara tis snat, tis tlata? Argaz yezmer-as. Axaṭer d tifunasin, axaṭer d tifunasin. Ayɣer d tifunasin akka? Kečč tebɣiḍ weltma-k, ṣafi, nekkni s lecɣal akka, teẓriḍ, i d-nnan Paul s lehdur am ikad-agi, s temsal am tigad-agi, i nessiweḍ nerra tura, tekfa leqder, yekfa leḥya deg unadi la société-nneɣ. Zik imawlan-nneɣ bla ddin ur yuɣen ara snat, tlata, rebɛa. Ur uɣen ara. Wellah, ad n-tuɣen. Wellah, jeddi yuɣ tmanya. Ibru-yas-t, mi yuɣ yiwet ad tt-yebru neɣ tmanya. Ur tent-ibri ara, wellah, qqiment akk deg uxxam. Ihi, c'est un cas particulier, c'est un cas isolé. Maɛlic, maɛlic, ẓag din n wawal. Neɣ iṭebbeq ssira, neɣ ula d netta iṭebbeq ssira, yebɣa ad yeǧǧ tesɛa tuǧǧal am Muḥemmed. Kif ka Rebbi leɛqel, wellah. Ay di Ur yessaweḍ ara, balak tewwi-t lmut uqbel, limer yedder yerna yedder tilawin, d yiwet i tesɛa. Meqqar iṭebbeq lqawl, ssunna lqawliya akked. Ad d-awer di Tizi Uzzu. Ad d-awer di Tizi Uzzu. Ɛla kulli ḥal, ttaseɣ-d souvent ɣer Tizi Uzzu, ar dinna sɛiɣ cwiya n ccɣel, mi ḥeqq Rebbi ayen iṭerrun di la ville, d leɛǧeb. Wellah ar tilawin xuṣṣent ad kksent ɛeryan. Yecbeḥ wannect-nni. L'umma umi d-iceggeɛ Rebbi taktabt 14 leqrun-agi, iceggeɛ-asen taktabt Rebbi, lḥut ɛeryan di Tizi Uzzu. D abaxix. Ur yessaweḍ ara Rebbi ad ken-id-yehdu. Parce que Rebbi ur k-yettaṭṭaf ara seg umeẓẓuɣ ad k-id-yehdu, à la fois deg-k, d akka i yella le secret. D keččini ara yamnen, d keččini isem-is ara inaḍḥen. A tilawin, d tikad yettxemmimen akka, tettxemmimeḍ akka. Ad teffeɣ ad d-tawi akk isem-is ayen, lkuṛ-is akk ɛeryan, ad d-tawer di Tizi Uzzu. Acḥal yergazen, acḥal i ma ad ɛeddi akken i ɛeryan, acḥal yergazen inselmen i s-ittḍragin, i s-ispespisen, i s-iseḍfaren tamuɣli umesruq-is. C'est tout à fait normal, ay argaz lɛali, nekkni d lɛibad nḍɛef, ad d-tɛeddi tmeṭṭut akken, ad tt-id-cihwiɣ. Ma muqleɣ. Ula d Muḥemmed, ula d Muḥemmed, yella yiwen lḥal di ṣṣaḥiḥ, tɛedda-d yiwet tmeṭṭut, yenna-yasen: المرأة تدبر على صفة الشيطان وتقبل على صفة الشيطان, dɣa yekker. Dɣa yekker, ḥadit ṣaḥiḥ, aql-ik ttmeslayeɣ ḥadit ṣaḥiḥ, ɣur-k anda i teqqar tqebḥeḍ. Yuɣal yekker, yekker Muḥemmed s iger imeddukal-is, iruḥ. Iruḥ yessasen-d yiwen, yuɣal-d, nnan-as: "Ɣur-k ad truḥeḍ a Muḥemmed, tekkreḍ kan akkagi." Yenna-yasen: "Tin akken iɛeddan i yi-t-id-isekkren, kkreɣ kecmeɣ ɣer tmeṭṭut-iw, qqiɣ-d yiwen, aql-i uɣaleɣ-d ar ɣer-wen." I d awi k-d-issiwḍen lḥadit-agi, lɛanik? I d awi k-t-id-issiwḍen? Yura s uberkan ɣef ucebḥan. Awa, jamais. Awa, awa. Awa, si fou. Ẓriḍ neɣ ala? Ẓriḍ akken tebɣuḍ telliḍ, ur tezmireḍ ad tmuddeḍ des preuves concrètes parce que ur tɛaceḍ deg Muḥemmed. Ur yelli lɛebd. Si melmi teṭṭafareḍ Srid At Ugawa, ass armi d ass-agi? Acu? Wallah, c'est la première fois. Wala kan iɣaḍ-iyi lḥal, wali, wali a gma, wali. Yeshel, yeshel. Twalaḍ ma teffɣeḍ, ma neffeɣ tura ma neḥbes awal. Ruḥ ar lmur-agi, Izemras n Ugawa, le compte-agi-inu Izemras n Ugawa. Ssalay-d kan akkagi s uḍad-ik. Wali acḥal n tektabin i d-yeldin. S uberkan ɣef ucebḥan. Si ummahat lkutub, si ccayx, si lmacayix n yinselmen. Mačči alamma teldiḍ-d srid-nni. Balayi kan akkagi s uḍad-ik, s ukessar d asawen, wali d sridat akk-nni s lmaraǧiɛ akked lmaṣadir, c'est avec des références i ttmeslayeɣ. Kečč a gma ɛzizen, d aqbayli am nekk, ad tettmeslayeḍ, tebɣiḍ ad tdafɛeḍ Muḥemmed, d acu ur teɣriḍ, ur teẓriḍ. Nekkini ɣriɣ, ẓriɣ, yerna wali acqirrew i d-ggareɣ, acḥal i d-ggareɣ acqirrew, asen-qqareɣ, ay inselmen, wigad yeɣran, wigad yesɛan doctorat di tcerɛit, alit-d ad temmeslayem, i wakken tiktabin-agi i d-uɣeɣ, ur t-id-uɣeɣ ara pour rien, i wakken ad t-id-neldi akked-wen, ad nwali ma tqeblem lɛar-agi akk i yexdem Muḥemmed. Ulac a gma, anwa i d-yettalin a gma ɛzizen, d imdanen am keččini, akkagi, ur tesɛam ara aṭas tamusni. D ṣṣeḥ, tesɛiḍ lḥeqq daki. Parce que bac ad txedmeḍ isem-is, ayen akka, par exemple, ad tehḍreḍ deg lɛebd yeɣran, parce que ad k-iqenneɛ, nekk ur ɣriɣ ara mliḥ. D annect-nni, tura amek? D annect-nni, acḥal yagi, sin iseggasen d nnefṣ-agi ad d-ssawaleɣ, ad sen-qqareɣ, a wigad yesɛan doctorat di tcerɛit. Iɣaḍ-iyi lḥal ɣef yiwet lḥaǧa, wellah ma ḥemmleɣ win ad d-iwten deg win ad ddin-iw. Ur ḥemmel ya lukan ẓren ala ad yili d baba. Ẓriɣ, ur ẓriɣ ara. Ula d Muḥemmed iweṣṣa fell-as, inselm, tzemreḍ ad tregmeḍ Rebbi zdat-s, ur t-ittɣaḍ ara lḥal, acu ma ireggem yiwen Muḥemmed, ittɣaḍ-iken lḥal. C'est comme ça. Ala, ad tregmeḍ, ala, ala, ala. Inna-yak: من كان يعبد nnbi, nnbi atan yemmut, win iɛebden Rebbi, Rebbi حي لا يموت. Ala, xaṭi, xaṭi. Nnbi d ṛṛasul aneggaru. Tumneḍ Sidna Nuḥ, neɣ ur tumneḍ ara s wayen i keččini ad amneɣ s teɣyulit, keččini, ak-qqareɣ ur ttamneɣ ara s teɣyulit igenwan, ay teqqareḍ. Tumneḍ kan s Muḥemmed, tufiḍ-as-d les défauts. Tumneḍ s wayen, s les défauts n Muḥemmed. Ali, ad d-mmeslayeɣ ɣef Udayan, ad mmeslayeɣ ciṭ ɣef Musa. Yak d-mmeslayeɣ ciṭ ɣef Musa, yak d-mmeslayeɣ ciṭ ɣef Mucci, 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 terra yemma-s ar daxel uḍellaɛ, ssiɛqa, sel-iyi-d tura, sel-iyi-d. Mucci, Musa. Ilul-d ula d netta, ur yeẓri anwa i d baba-s. Acu yessawḍen yemma-s ad terr ar daxel uḍellaɛ, ad tḍegger les crocodiles ar daxel n Nnil? Anta tameṭṭut ara yerren mmi-s ar daxel uḍellaɛ, a gma ɛzizen, mu mačči sin i t-id-yurwen, mu mačči d akelluc, ah. D tameṭṭut akka yesɛa imelken allaɣ-is, ara yeṭṭfen mmi-s ad terr ɣer daxel uḍellaɛ, ad tefk les crocodiles, ad tečč les crocodiles. Ẓiḍ, ay agawa, ay agawa, ini-d, ini-d, ini-d. Acḥal di leɛmer-ik, di leɛnaya-k? Ma kul ak-d-iniɣ acu icaben akk deg-i, ad teḍseḍ. Acu ara ak-d-iniɣ? Maɛlic. A xuya, wellah, teɛreq-iyi akken, amek ak-t-id-, srid, srid, ak-d-rnuɣ, Ṛebbi n Musa, Ṛebbi n Musa d aqettal. D abaxix. Wagi umi qqaren Yehwa. Ma nniɣ-ak am wagi-nwen, am wagi-nwen, kif kif. Ha, timenɣiwt, timenɣiwt. Wali acu yexdem sakit, wali Musa i d-iceggeɛ Ṛebbi, ukud yettmeslayen akked Ṛebbi, wali acu yexdem sakit deg Iferɛuniyen. Iceggeɛ-asen-d ajrad, iceggeɛ-asen-d imqerquren, iceggeɛ-asen-d ṭṭlam, iceggeɛ-asen-d izan, iceggeɛ-asen-d les déplets, ssiɛqa, ur ten-izgil, msakit Iferɛuniyen, segmi ad kkren d lebni, ṣṣbeḥ medden i ten-ibennun kan. Wagi, imi ur tuminen ara s cci-s, Ṛebbi iceggeɛ-asen-d izan, arẓen, imqerquren, ssxeḍ, abaxix, 10 ibaxixen i sen-d-iceggeɛ, wali kan s Ṛebbi n wagi. Yerna, amni a gma, makken i sen-d-icerreg lebḥer. Musa, yiwet s uɛekkaz, yeldi lebḥer ɣef sin, iɛedda lqum-is iɛeddan. Ur tuminen ara. Ad ttin-as akk dinna lbista. Nnan-as, drus. Nnan-as, ilaq ad aɣ-d-ternuḍ lmuɛǧizat, i wakken ad namen kečč i d-iceggeɛ Ṛebbi. Netta i sen-igezmen lebḥer ɣef sin. Kečč ara iwalin tura, limer ay twaliḍ a gma, s westilu-yagi ad xedmeɣ akka, ad ldiɣ lebḥer. Mazal ay d-tessutreḍ, yerna ad k-iniɣ d Ṛebbi, ad k-iniɣ s lebɣi Ṛebbi ay xedmeɣ, mačči s lebɣi-w, s lebɣi Ṛebbi. Mazal, kečč ara iwalin lmuɛǧiza yecban tinna, mazal ay terreḍ di ccek. Yerna ur k-nniɣ ara s lebɣi-w, s lebɣi Ṛebbi. Ssamneɣ-k belli s lebɣi Ṛebbi i deg xedmeɣ ayagi. Mazal ay terreḍ di ccek. Gar-aneɣ kan. Yeɛni a Ṛebbi, ma ur yi-d-tenniḍ ara s leɛnaya Ṛebbi. Limer ad ak-d-xedmeɣ lmuɛǧiza, yerna ad k-iniɣ mačči d nekk, s lebɣi Ṛebbi. Bon, ma yella mazal ay teskiddbeḍ. Tura, bien sûr, ad amnen lweqt-nni yeldi lebḥer. Keččini, akken nettmeslay ɣef keččini, limer nekk yid-k ad nruḥ ar s abaraj-agi n Wad Ɛisi. Ad k-iniɣ wali, a gma ɛzizen, s lebɣi n Rebbi, mačči s lebɣi-w, s lebɣi n Rebbi, tura ad ak-d-cergeɣ abaraj-agi ɣef sin. Dɣa ad as-xedmeɣ akka, abaraj-nni ad yebḍu ɣef sin, s lebɣi n Rebbi. Ay tamneḍ belli, ad k-iniɣ, ay tamneḍ belli d Rebbi i d-iceggan, neɣ ur ttamneḍ ara? Ihi, atan ihi, ula d iwdayen i iwalan Musa icerreg-asen lebḥer, ur t-uminen ara. Nnan-as, rnu-yaɣ-d ad nwali. 40 iseggasen i sen-ilaqen i wakken ad t-amnen, i wakken ad yessaweḍ ad ikcem ar Jérusalem, i yellan à 200 kilomètres si Alexandrie. Aẓiḍ ak-d-iniɣ agawa, agawa, sli-d bac ad nekfu kan awal-agi, wellah ar ɛyiɣ ad ṭṭseɣ. A xuya, ẓriḍ neɣ ala, lǧennet, abrid-is d isennanen, yewɛer, yewɛer ubrid. Ad ak-d-iniɣ lǧennet acu yellan deg-s, acu d-yenna l'imam Lqurṭubi. Alors, ma ad tuɣaleḍ ɣer srid-agi, certainement, cfu kan acu n lweqt, rju ad k-id-ɛawneɣ ciṭ. Alors, à 2h49, si srid-agi, uɣal a gma ɣer ɣur-s. Uɣal a gma, ad d-ɣreḍ wallen-ik, nekk aql-i ad d-ldiɣ taktabt, kečč ad teqqareḍ ur tesɛiḍ ara un deuxième écran dinna, nekkini, ad tuɣaleḍ ɣer la minute de 2h50. Ad k-d-iniɣ acu ara tafeḍ kečč i yellan d ineslem, xas ur teṭṭebbiqeḍ ara cwiṭ, cwiya kan ur teɣriḍ ara aṭas, acu ass-agi ad teẓreḍ acu d-yenna l'imam Lqurṭubi i d-yewwin s l'isnad ṣṣaḥiḥ, yenna-d Muḥemmed acu yellan di lǧennet, ata. Tura ma yella ur tsetḥaḍ ara, ad k-t-id-ɣreɣ s trumit. Ala xaṭi, xaṭi, ḥbes kan, bas ya. Ẓag din Paul, ata, ata, yuɣal. Ata. Ma yella ur tsetḥaḍ ara s trumit ayagi di Lqurṭubi, yerna yella s taɛrabt, ad tenwuḍ ulac-it s taɛrabt, nniɣ-ak sɛiɣ tafasir n Lqurṭubi dagi, ulac ugur. Hatan d acu ara afen yinselmen, acu ayagi Saɛid Buyzri d awezɣi ad t-id-yali wawal fell-as. Les imams kabyles d awezɣi ad awen-d-mmeslayen ɣef wayagi. Ttmeslayen-awen-d kan, qqaren-awen kan lǧennet, lǧennet. Acu ma asen-tiniḍ, acu d-yenna Muḥemmed ɣef lǧennet, acu yuran di tektabin, di ummahat lkutub, aql-i ttmeslayeɣ si l'imam Lqurṭubi. وما أدراك الإمام القرطبي من أعمدة الإسلام، في المفسرين. Ama d tefsir, ama d ayen nniḍen. Ay agawa, ay agawa, sli-d, ma teɣreḍ ayagi a gma, ma teɣreḍ ayagi, yeqbeḥ, yeqbeḥ neɣ ur yeqbiḥ ara, gar-aneɣ kan. Tura yagi wala ma ẓran si d-iwweḍ, atan a gma, qqaren-as la référence, ay d-tessutreḍ la référence meɛdureḍ. Maɛlic, maɛlic, tura zag din un peu, wali, wallah, ay k-tsiwleɣ ɣef yiwen ccɣel. Wallah, ayen ad teqqareḍ akka, wallah, ma ɣriɣ aṭas, ay k-tsiwleɣ, ay k-qqareɣ, nɛid a weddi, ur ttsemmi ara i Nnbi ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam d aɣyul daya, umbeɛd je suis libre, ila ɛni-k mu n-tesmiḥeḍ, ɣef l'intervention-agi d-intervenir akka. Ulac fell-as a gma, ulac fell-as. Ad ifk Rebbi ṛṛay aseɛdi, u bqa ɛla xir a ameddakel. Ǧǧiɣ-ak talwit, afud igerrzen, ad k-iḥemmel wayen yelhan, u ad isteqsi fell-ak, ama d kečč ama d tawacult-ik. S Rebbi, ncallah. Tanemmirt a gma, tanemmirt i keččini. Ihi, ulac awal fell-as, ula d-nerna fell-as, gma-tneɣ. Azul, azul. Ffeɣ-d si srid-nni a gma. Alo? Azul, azul. Azul a Gawa. Azul a gma, azul keččini. Gma, zabuki tawara. Gerrzeɣ a gma, aql-i ad ṭenṭuneɣ am nnaqus ajdid, ma yehwa-yak. Kif kif akk ihi. Ad sawleɣ, ḥeqq Rebbi, ara mesmis Rebbi-agi, ara amdan i d-yessawlen tura, yeɛni, ma d gma-tneɣ, d gma-tneɣ, d gma-tneɣ, d gma-tneɣ d aqbayli, d gma-tneɣ. Ay Gawa, sḍelmeɣ-k, tḍelmeḍ ay Gawa, ur yeẓri ara, ur ttabaɛ ara wala akk yid-s, ad iruḥ ad inadi ad yefhem, neɣ ad yessemḥes ad yefhem. Ulac fell-as, ulac fell-as, d gma-tneɣ d aqbayli, netta ur tesɛiḍ acu i d-yesteqsa. Yeqqar-ak Muḥemmed, i netta Muḥemmed yessedrus i yergem deg Nnaṣara d Lyahud d wayeḍ. Acimi ur d-yeffiɣ ara deg Lezzayer? Asmi ɣelqen les églises, acimi ur d-yeffiɣ ara s yini tagi mačči akka, acuɣer netta ddin-is ad t-yeddifundi, ddin n wiyeḍ ad t-rekḍen yerna ad yessusem? Zeɛma i tt-id-yawi. Bébé. Uya d mmi atan yerfa. Neɣ uya d mmi Sebḥi atan yerfa. Wicqa, ulac fell-as. Ad k-t-iḥrez bab tudert. Tfehmeḍ-k-id, tura imdanen am widak ur ilaq ara ad tesṭuqteḍ akk yid-sen awal, yettenzi, yettenneḍ dans le vide, non, ur d-yusi ara bac akkenni ad d-ifek ayen ara d-yernun d zzyada i wayen i f-id-theddreḍ. Yusa-d akken kan ad yexjeḍ, ad yerwi, ad ikker ad iruḥ. Ata zeɛma iɣaḍ-it lḥal ɣef Muḥemmed, is Muḥemmed yesserwet akk annect-nni yemdeḥ, d aɣelyuy Muḥemmed, acuɣer d aɣelyuy? Pas d aɣelyuy, ur s-d-nufi ara isem ara s-nefk. D aciṭani, d aweḥci, d aciṭani. Akteṛ ayen, wellah, ad k-d-iniɣ, ar ma ssemḥaseɣ, ma ttwaliɣ ayen yexdem, ar ass-a n wussan ur d-kkir ara lɛebd i t-ixedmen. Ih, après ad d-yas yiwen, zeɛma d argaz, argaz lɛali, ur d-yenni ara ayen ixeṣren. Mais non, uqbel ad d-telliḍ imi-k, ur sɛedday ara kan awal-ik, parce que zeɛma keččini ur k-yeɛǧib ara. Non, sɛeddi awal-ik s teqbaylit d ubrid ilaqen. Mačči zeɛma ur yeɛǧib ara, k-yeɛǧib ara lḥal, qenneɛ-aɣ-d acimi ur k-yeɛǧib ara lḥal. D ayagi i d-ssutreɣ, qenneɛ-iyi-d acuɣer ur k-yeɛǧib ara lḥal, ur k-yeɛǧib ara Muḥemmed-ik, acuɣer ad d-wten deg-s, acuɣer ur d-yenṭiq ara winna ireggmen Bucamar-nni, gma-s-nni ireggmen yumayen am Ɛettub Inac, Cergaṣ, anda yella, ih, ilaq ad yexdem srid ula d netta ad d-yehder ɣef winna. Iɣaḍ-aɣ akk lḥal. Neɣ d Muḥemmed-is, iḥreq ddin n Ṛebbi Muḥemmed-is akked netta, akked ddin n Ṛebbi akked imselmen. Akkagi bac akken ad fehmen. Parce que ayagi ur d-yeqqim ara yeḥlu gar-aneɣ yid-sen. Bɣan ad teṭṭerḍeq, dɣa ad teṭṭerḍeq. Nekk ur walaɣ ara mmi-s tmeslemt i d-yekkren ad s-yini ur ilaq ara ad tɣelqem les églises. Je suis pas un chrétien, beɛdeɣ akk, je suis un athée, wallah ma umneɣ s qsam deg yiwen. Mais non, akken tdifundiḍ ɣef tmesliwt, ɣef ddin n Ṛebbi n lislam, i d-llan wid ad sen-tefkeḍ lḥeqq ad difundin lfayl i sen-yehwan. Acuɣer nutni atni dagi, nɛeddan Ṛebbi-nsen dagi Kanada, ara xeddmen akk tixubuḍin am iɣerdayen ad ttẓallan daxel. Yella wi sen-yennan acimi deg Marikan ara bennun ayen taqezzum deg lǧameɛ akken ad ẓẓallen deg-s. Yella wi sen-yennan acimi? Acuɣer nekkni deg tmurt ɣelqen leǧwameɛ? Acuɣer ad truḥeḍ ad teččeḍ Remḍan acimi? Ad k-yeqqar, yali ad d-iruḥ ar Kanada ad iwali tiḥdayin iḥutt ɛeryan. Ihi, sikked-itt ih. Neɣ muqel-itt neɣ in-as awal. Ad ttrebga ihi nxuṣ, xuṣṣen yimselmen, nxuṣṣ wid d-yekkren deg tmeslimt, nxuṣ deg ttrebga. Mačči parce que taqcict ara k-ixemmen neɣ ad k-iǧehden. Xaṭi, taqcict am tiyiḍ, tebɣa ad tleḥḥu ɛeryan, ili libre. Ini-ak zeɛma ad taɣ Muḥemmed ad yaɣ argaz, ad t-id ara xeddem trattak. Ad tefk ma tebɣa, ad tefk s yebɣi-s. Mačči d Muḥemmed neɣ d yiwen am kečč ay aɣyul ad iruḥen ad s-yexdem tuzzaft s nnig lɣerḍ-is. Tebɣa ad tefk, ad tefk, wac dexlek kečči? Neɣ keččini ad teqquḍ nettat xaṭi, ad teqquḍ 10, nettat ad teqqu 100. Iwacu i tt-yettayasen? Ili libre, ad teqqu s yebɣi-s. D ayen, mačči arma neqbeḥ s waṭas. Gma-tneɣ, nniɣ-as-d akkenni, mmeslayeɣ-as-d akkenni, i wakken ad yefhem tamacahut i yuran di ssunna ṣṣaḥiḥat ula s uberkan ɣef ucebḥan, mmeslayeɣ-as-d akkenni, i wakken ad indeg ciṭ lmux-is, ur nelli ara dagi i wakken ad neskiddeb. C'est ça, wallah, ma lliɣ d amdan meḥsub yessexṣar, mačči ssawḍeɣ plusieurs fois ar tedwilt, ar jamais nniɣ-d awal n wayen ixeṣren. Ur ɣ-d-iṣaḥ ara, ur ɣ-d-iṣaḥ ara, yerna aṭas akk n watmaten-nneɣ i ɣ-d-iṭṭafaren, ur d aɣ-d-iṣaḥ ara. Ar d-nniɣ ayen ur n-yeqqar ara, ssmaḥ kan d urfan, parce que nniɣ-ak-id yiwen mi ara yettẓall, yettẓall, ad k-yini, ad yeqneɛ iman-is belli ur yessin ara, yernu yesɛa lḥeqq. A Muḥemmed, Ṛebbi, d acu as-tebɣiḍ yiwen imuqel wa yettḥebseḍ, neɣ amek? Dayen, semmeḥ-iyi, ay agawa. Tanemmirt a gma, ulac fell-ak, ssurfeɣ. Dayen, d awal yecceḍ-d, d taqbaylit, d awal Ṛebbi, akk nniɣ d Ṛebbi i s-yesḥefḍen i Adem ad yemmeslay. Saḥit, ayen yakk ayen yellan d tameslayt iṣeḥḥa. D awal Ṛebbi, d awal Ṛebbi, wicqa, wicqa, acu kan ma wi d-yufan ad ffɣen warrac. Tanemmirt-ik a gma. Ad k-iḥemmel wayen yelhan, ad d-isteqsi fell-ak. Tanemmirt a gma. Ajmaɛin, kečč akteṛ ayen. Tanemmirt, tanemmirt a gma. Dayen, d taqbaylit, d awal Ṛebbi, d awal Ṛebbi, kkset akk ugur, ur smuɣbunet ara. Azul, azul. Azul a gma. Azul a gma, azul keččini. Amek i tettiliḍ? Gerrzeɣ. Kečč tgerrzeḍ? Toujours tgerrzeḍ. Iban. Tanemmirt a gma. Ccɣel-ik. Igerrez ccɣel-ik. Tanemmirt. Non, c'est juste pour dire, aqcic-agi d-yulin akka tura, ineslem-nni. D aqbayli. D aqbayli. Certes. Ah non, certes, d aqbayli. Faut le respecter. On le respecte. D ayen yelhan i d-yenna. Il faut respecter quand même. Il est quand même intelligent, hein. On va pas dire qu'il est con. Non, pas du tout, loin de là, là. Voilà. Donc, moi, j'ai envie de dire que je le respecte, Gwendin akkenni, parce qu'il a parlé bien. Oui, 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 yesɛa leɛqel. Yesɛa leɛqel, yesɛa lxaṭer-is. C'est ça, c'est ça un Kabyle. J'adore les Kabyles comme ça. Akken yebɣu yili. Tfehmeḍ? Am akken ur yefhim ara, neɣ yefhem, neɣ yecceḍ, neɣ balak ur yefhim ara tineslemt. Peu importe. En tout cas, il est très bien. Voilà. Et c'est un vrai Kabyle, Aziz, ad t-ncekker quand même, yuli-d ar ɣur-s. Gmi wen-d-nniɣ, ula i d-nniɣ, d gma-tneɣ d aqbayli. Zeddig, zeddig, zeddig. Pour moi, zeddig. Il est propre. C'est un Kabyle propre. ur d-yessexṣer ara. Maḍi, maḍi, maḍi. C'est ça un vrai Kabyle. Il discute, il parle, il dit ce qu'il pense. Akken i theddeṛ kečč diɣenni, tu essaies d'expliquer à tout le monde. Et puis voilà, Aqbayli ilaq ad yefhem. On discute, on parle, on n'est pas méchant. On cherche pas ad nessexṣer neɣ ad d-nini, yenna-yak tenniḍ-iyi-d belli tesxeṣreḍ Muḥemmed. Mais il l'a dit d'une autre façon. Vraiment. Yenna-t-id s wawal zeddigen, ẓid, il a bien parlé, c'est tout. Par contre, je sais pas. Ur ttuqennɛeɣ ara, mazal ur ttuqennɛeɣ ara, ttuqennɛeɣ s wayen d-teqqareḍ plus. D ayen d-teqqareḍ i yi-qennɛen, wala ayen ara d-yini balak azekka. C'est tout. Je préfère ayen d-teqqareḍ. Atan nniɣ-as a gma ɛzizen, nniɣ-as, sin iseggasen d llebsa-agi, ay ssutureɣ, limer d lebɣi, ad d-yali, ssutureɣ ad d-iruḥ win yessnen. Ṣebḥa, akken d-nniɣ, akken, il y a même pas 2 heures, yessawel-iyi-d un neveu, akken, enfin, on a discuté, nniɣ-as, smeḥsisem i ugawa, neɣ ur smeḥsisem ara? Parce que nniɣ-asen, il faut écouter agawa, en quelque sorte. C'est lui qui donne un peu l'espoir, un peu, le tempo. Voilà, le tempo. Atan Nantes, je sais pas anda yezdeɣ, mais ils ont compris. Mais en tout cas, wagi d-ihedṛen akka, je le respecte, hein, du fond du cœur. Ula d nekkini, nniɣ-as s lɛezz d lḥerma. Acu kan, tin akkenni, ma akken ad nettmeslay, sel-iyi-d, ma akken ad nettmeslay ɣef tin akkenni n weɣyul. Nniɣ-as-d acimi. Bnadem ara yamnen s wayagi, ur yessexdam ara aqerru-s cwiṭ, bnadem-nni ihi d aɣersiw. En fait, yettwaqenneɛ s wayen d-teqqareḍ akka. Yeẓra, yeẓra. Mačči d rregmat, nniɣ-as mačči d lǧehl, c'est pas de la méchanceté, nniɣ-ak-d, ad k-regmeɣ, je t'insulte, belli je te traite de bourricot. Non, à partir du moment, ad k-qqareɣ atan wacu yellan, yura s uberkan ɣef ucebḥan, yerna ẓriɣ si tazwara ur tqebbleḍ ara, ur t-iqebbel ara wali kečč yellan d aqbayli, ur tqebbleḍ ara argaz n 53 sna ad ixdem tuzuft akked teqrurt n 7, n 8 iseggasen, d awezɣi. Acu yella Muḥemmed-agi s wacu tumneḍ, ixdem-it, acu tenniḍ? Eh, c'est ça le problème. Yella wayen ur yeɣri ara. Yella wayen ur yeẓri ara. Llant leḥwayeǧ ur tent-yeẓri ara, mais ffrent fell-as. C'est compliqué. Mais en tout cas, zeddig quand même. Enfin, Ala, ala, ur d-neqqar ara, aql-i tterfadeɣ ɣef usiw ar igenni, belli zeddig, ur d-yessexṣer ara. Maḍi. C'est tout. Voilà. Maḍi. Zeddig. C'est très bien. J'aime bien les gens ad d-yettalin am wagini, c'est bien, c'est bien. Voilà. Ils sont pas hypocrites en quelque sorte. Il n'est pas hypocrite. C'est nniya-s kan. Voilà. Et puis, je sais que tu vas y aller très loin, Agawa. Nessaram gma-tneɣ, mazal ad d-yessiwel, mazal ad d-yini. Aql-aɣ deffir-k, y a pas de problème. Tanemmirt a gma. Dans tous les cas. Ad k-iḍfer wayen yelhan, tanemmirt. Allez, tanemmirt. Ǧǧiɣ-ak talwit. Tanemmirt i keččini, tanemmirt a gma. Ad ken-iḥemmel akk wayen yelhan, tanemmirt. Ihi, alors, weltma-tneɣ Tanina ad teqqar, tebɣa ad texdem un petit résumé, ad s-fkeɣ asawaḍ. Suref-iyi kan dqiqa. Azul ay Agawa. Azul tikkelt nniḍen. Azul a weltma. Suref-iyi kan a Tanina, meslay, nekk ad xedmeɣ agraw. Ugad ad ssutreɣ deg-wen, ugad ara d-yalin s agraw, ɣelqet les micros-nwen i wakken ad d-yezzi wawal yiwet tikkelt. Atan wawal ɣur-m a Tanina. Azul. Tanemmirt a yemma. Azul i tikkelt nniḍen, aytmaten d tiyessetmatin, mes chers amis, mes chers ennemis, akken qqaren akkenni. Ass-a n win d-yulin akken tura, aqbayli-nni, gma-tneɣ, c'est un exemple typique n lakul uɣerbaz azzayri. Tura, nebɣa ad s-nini kan i Bouizri, bravo, tu seras bientôt décoré avec une médaille d'or. Atan tura, nerwel-d si le pouvoir algérien, nerwel-d si Fransa, nerwel-d si l'amir Ɛebdelqader, nezzenz akk atmaten-nneɣ. Atan tura le résultat sani d-nessaweḍ. Tura, tu peux être fier de toi, Bouizri. Atan amek i imdanen n Iqbayliyen d iɣyal. Donc, si zik, si zik ay nettnadi, nekkni, on cherche agraw nezmer-asen, on cherche à perfectionner taqbaylit. Kenwi, vous êtes pour la haine plutôt que dans l'amour. Kenwi tḥemmlem les divisions plutôt que l'unité. Atan tura tḥemmlem le mensonge au lieu ad tḥemmlem tidet. Donc, tura tleḥḥum dans l'ambition meurtrière plutôt que dans la satisfaction apaisante. Ur nefhim ara tura d acu tebɣam ad tessawḍem. Atan twalam, yuli-d ur iẓri, ur yeɣri, ur yessin acemma. D acu kan, ttmenasin toujours s la mort, hein? Zemreɣ kan ad d-iniɣ belli lmut-agi tella d lḥeqq, ad nemmet irkelli, anda llan imenza, anda llan lejdud-nneɣ, anda llan imawlan-nneɣ. On n'a pas besoin de prouver à qui que ce soit qui a tort neɣ qui a raison à propos de la mort-agi, la mort si zik tella. En fait, ur tesɛiḍ wi yemmuten yuɣal-d akken ad ɣ-d-tini d acu iḍerrun s ugemmaḍ akkinna neɣ s yidis-nni akkinna. Soyons réalistes, soyons objectifs. Tura ma yella d le système n les imams kabyles, les religieux, ttmeslayen toujours ɣef lmut, wagi c'est un très bon élève, un très bon exemple, une victime de l'islam, par exemple, des religions. Wigi, ce sont des suivistes, des moutons, même si on peut se permettre de les traiter ainsi, hein. Ba d widak-agi i d ikraren i yettabaɛen tineslemt neɣ i yettabaɛen ddiyanat nniḍen. Bon, avec tout le respect que je dois à toutes les religions, par contre, nekkni, tin i ɣ-yecqan, tin i ɣ-yeɛnan, d tineslemt. Donc, nekkni nruḥ-d akk sur terre, neẓra belli nlul-d, neẓra belli ad d-yaweḍ wass i ara nruḥ si ddunit-agi. Donc, on est en train de faire une brève visite sur terre. Nekkni, d acu nexdem akka tura s Leqbayel? On essaye juste ad nsellek yemma-tneɣ. Anta d yemma-tneɣ? D taqbaylit. Neǧǧa-tt de côté. En fait, neǧǧa-tt de côté almi temmut, ara tettmettat. Ha? Nufa-tt-id sur un tas d'ordures. Anwa d les ordures? D wigad akk i s-iḍeggren, ḍeggren-as s tursaḍ, s taɛrabt-agi d les arabo-musulmans. Tura ma tebɣam ad nruḥ ad neǧǧ annar-agi, ulamek. Ur ɣ-yefki ara wul-nneɣ. Ma tettwalim des exemples vivants, am win i d-imeslayen tura, ur yeẓri acemma, absolument rien. C'est une victime du système, victime de l'arabo-ba'thisme, victime de l'arabo-islamique. Voilà, tura ugur anda i d-nessaweḍ. Ma d lǧennet-nni fi yerḥam i d-yettmeslay ɣef ccrab, ma teswiḍ neɣ fell-i. Ccrab ur yettettu ara gma, ma tesmeḥsiseḍ-iyi-d. D winna qui a été promis au paradis, d winna k-yettraǧun di lǧennet, ifi tettnaḍaḥeḍ akka tura. Tinna, atan dinna ara truḥeḍ ad tafeḍ tilawin, ad tafeḍ ccrab. Est-ce que teẓriḍ meqqar d acu yellan di lǧennet? Malheureusement, ttamnen kan aveuglément. Voilà, Muḥemmed ilaq ara, intouchable, intouchable. Akkagi, tagi d tarwa n Leqbayel, ignorant, ur ɣrin, ur ẓrin, aḥlil, ad d-nini kan aḥlil. Donc, arrêtez ur ttamnet les charlatans-agi, am les imams, am Bouizri, am wiyaḍ i d-yesmeslayen di leǧwameɛ, ils ont fait un excellent travail. D imi wen-d-nniɣ tura teḥwaǧem, on va vous décorer la médaille d'or du mensonge, n lekdeb, hein? Ur neǧǧin ara le pouvoir algérien, ur neǧǧin ara, ternam-aɣ-d kenwi, aḥlil, d ayen kan ad d-nini, tebɣam ad tzenzem atmaten-nwen, atan vous avez réussi. Mais tant que nekkni nella, tant que nettmeslay-d, ur ken-nettaǧǧa ara. Atan wawal-iw dagi kan, dagi kan ay agawa. I tura sya d asawen, amek Saɛid Bouizri ma ad d-isel akkagi i yimdanen, d iqbayliyen d inselmen, am akka am gma-tneɣ, yumen kan s nniya-s, yumen kan s wul-is, acu, ur yeẓri ara acu yellan di tineslemt. Tura Saɛid Bouizri, d acu n leqdic i ilaq ad t-yexdem sya d asawen? Mazal d akellex ad yettkellix ɣef yimdanen, neɣ ad imeslay cwiṭ tidet? Nekk bɣiɣ ad ẓreɣ, a Saɛid Bouizri, acu ara txedmeḍ tura i yimdanen am gma-tneɣ-agi, axaṭer gma-tneɣ atan yettwabeggen-d belli c'est quelqu'un d'intelligent, akken yebɣu yili, am akka t-id-yerna gma-tneɣ-agi wis sin i d-yessawlen, yenna-yak ttqadareɣ imdanen-agi i iḥemmlen awal, i iḥemmlen ad fehmen, akken yebɣu yili. Tura amdan-agi ur yettɣimi ara dagi. Ameslay-agi, ameslay akudi, ça va provoquer en lui de la curiosité, ad yuɣal ad d-iger deg-s, ayagi ameslay akudi, ad d-iger deg-s stut ara t-yeǧǧen, stut yelhan, ara t-yeǧǧen ad iruḥ ad iqelleb, ad yesɛu stut-nni, dɣa ma d ṣṣeḥ tella tmacahut-agi, Muḥemmed yeqqim akk gar yimeddukal-is, tɛedda-d tmeṭṭut, yekker s ibeddi, yekker yekcem, imeddukal-is yeǧǧa-ten-id dinna, yuɣal mesmuqalen, ulac Muḥemmed. Cwiṭ akka yuɣal-d. Nnan-as: "A Muḥemmed, tekkreḍ, ur d aɣ-d-tenniḍ ara, tekkreḍ." Muḥemmed yenna-yasen-d, makken i d-tɛedda tmeṭṭut-nni, i d-iɛeddan, ziɣ ifat, tɛedda-d yiwet tmeṭṭut dinna, iwala-tt, yeččučči wayen yeččuččin deg-s. Yekker-d wayen i d-yekkren deg-s, yekcem, yekker, yekcem ar tmeṭṭut-is, ixdem-d tuzuft akked tmeṭṭut-is, yufa-tt di lḥara, ad tessirid ay imsir, neɣ acu akken ad tessirid, dɣa yenna-yas qqim kan akken, seg i d-yeffeɣ, mi t-steqsan, nnan-as, a Muḥemmed, tekkreḍ ur aɣ-d-tenniḍ ara, eh ben, Muḥemmed-agi, ṛṛasul-agi n Allah, umi teqqarem ucbiḥ, yeḥka-yasen-d, yenna-yasen-d, kecmeɣ ɣer tmeṭṭut-iw, xedmeɣ-d akked-s tuzuft, aql-i uɣaleɣ-d ar ɣer-wen, axaṭer mi akken i d-tɛedda tinna, ḥulfaɣ iman-iw, amek akkenni bɣiɣ, tesmekta-yi-d, yerna yenna-yas tameṭṭut تقبل على صفة الشيطان وتدبر على صفة الشيطان. Tameṭṭut d cciṭan, d cciṭan. حديث صحيح صريح. Ahat gma-tneɣ Aferciḍ, ata dagi, azul keččini, ahat aṭas akk ad as-d-ternuḍ, ad as-d-tiniḍ n الأحاديث الصحيحة. Azul a gma, azul, azul a gma, azul a keččini. Azul kunwi akk. Azul, azul ay Aferciḍ, azul. Azul imsebriden akk. En fait, lqal, lina sulḥ deg, u pra tkup ciṭ n internet, dɣa. Wi ulac fell-as. Ad nkemmel kan, bon, tebɛeɣ ara gma-tagi ad d-yulin, sliɣ kan mi d-yuli gma-tagi, yeqqar, il a bien parlé. Sliɣ kan, bon, il a bien parlé, oui, d ṣṣeḥ. Peut-être xas ur sliɣ ara, umneɣ d ayen d-yenna gma-agi, belli il a bien parlé, ihḍer gentiment, neɣ d acu, kečč nniḍ-as daɣen bien. Acu, nessaram kan, nessaram ad uḥad yeldi tiktabin, ad t-iɣer, axaṭer mačči d ayen iweɛren. Xas tesɛiḍ un niveau bas, mačči arma teɣreḍ di tesdawit, mačči arma tkecmeḍ ɣer lycée, xas tesɛiḍ kan niveau, ad d-inin neuvième A, a sidi, neuvième A. Ad tzemreḍ ad d-teldiḍ tiktabin, ad t-teɣreḍ, ulac fell-as, xaṭer Muḥemmed ur yeɣri ara, ṣṣuḥaba ur ɣrin ara, wigi d-ifsan Leqran ur ɣrin ara. Yerna ma wigi d-ifsan Leqran, réellement mačči d aɛraben. C'est des Perses, mačči, ulac win d-ifsan Leqran-agi, laṣel-is d aɛrab. Ma k-qqaren uḍragen-agi-nneɣ, ur tessinem ara taɛerbubt, ur tessinem ara ayennat. Ma yella d lḥedd dagi d-tewweḍ tura agawa, yenna-ak Muḥemmed, من رأى امرأة فأعجبته. تقبل وتدبر على صفة الشيطان. Yenna-ak فليأت أهله، فإنه يرد ذلك عنه, amek i s-yeqqar akken. Ccɣel, win iwalan tameṭṭut yekker-as-d lebni annect-ilat, ilaq ad ixdem tuzuft akked tmeṭṭut-is, ad yettmajini ɣef tin i d-iɛeddan akken, i wakken ad yekkes ayen yellan di tnefsit-is. Wagini, Ibn Zubayr i t-id-yeḥkan, Ibn Zubayr-agi, yerna من رجال المسلم, ad tmuqreḍ imesḥaf-agi la izerɛen aḍu. Atan bɣan ad t-ḍeɛfen. Yerna aṭas i t-iḍeɛfen, nnan-ak Ibn Zubayr-agi, nnan-ak ثقة ولكن مدلس. Ruḥ tura kečč fhem la contradiction n wuḍrigen. ثقة, لكن كثير التدليس. Acu ma truḥeḍ ɣer tektabin tiyaḍ, ma truḥeḍ, par exemple, Dahabi, ma truḥeḍ ɣer Suyuṭi, ad k-qqaren ثقة, ad k-qqaren belli الأحاديث يعمل به, ad k-qqaren belli وثقه المسلم، من رجال مسلم. Acu, talmu yeḥka-d lḥadit-agi i d-terwiḍ akka tura keččini, axaṭer d asekkak, axaṭer amdan am wagi tɛedda-d tmeṭṭut, iwala-tt, tḥerrek-d ccehwa-ines, yerna d nnbi. Icecgeɛ-d i wakken ad ipropaji rrisala, ad ipropaji awal n Ṛebbi. Acu netta tḥerrek-d tnefsit-is ɣef Faṭima-nni i d-iɛeddan, iruḥ ar Zineb. Yufa-tt tmeɛṣuma nniyen, inekḥ-itt, yuɣal-d ar umeddukkal-is, lukan mačči d lɛar, lukan mačči d mmi-s n leḥram, txedmeḍ ccɣel akk tmeṭṭut-ik, d acu ara k-yawin ad s-teḥkuḍ i ṣṣuḥaba, d acu ara k-yawin ad d-teḥkuḍ i yimdanen? Nnan-as ṣṣuḥaba, a Muḥemmed, d acu, ayɣer akka tekkreḍ am nṭellah? Yenna-yas, yekker-iyi-d lebni, iḥka-yasen taḥkayt, ruḥeɣ ɣer tmeṭṭut-iw, xedmeɣ-d ccɣel-agi. Ini-yi-d tura ay aqbayli, anwa deg-wen i yezmer ad d-yeḥku taḥkayt-agi gar imeddukkal-is? Nesɛa akk imeddukkal. Nɛac akk d imeddukkal. Nesɛa akk leḥbab. On n'a jamais parlé de ça akked imeddukkal-nneɣ. Jamais neḥka-d ccɣel am wagi gar imeddukkal-nneɣ. Jamais. Parce que c'est des leḥwayeǧ, c'est intime. Leḥwayeǧ-agi, c'est intime. Entre toi et ta femme. Mais Muḥemmed, izerreɛ-itt, Ibn Zubayr ikemmel-as, wwḍent-aɣ-d teḥkayin-agi, si 14 leqrun-agi ad d-wwḍent. Si lqern wis 6, leḥqent-aɣ-d ar ass-agi, ar 2022, la s-tensel. La s-tensel, yerna akil أشرف الخلق. Mais c'est incroyable. Alors, c'est le moment, a gma, ruḥ ad teldiḍ tiktabin, ma la d-teqqareḍ, iqenɛek ugawa-agi s wala d-iqqar, tettabaɛeḍ acḥal-agi, mazal teqqareḍ sɛiɣ ccek, ur d-iqqim ara kra n ccek, a gma, ur d-iqqim ara kra n ccek. Ur d-iqqim ara kra n ccek. Agawa-agi mačči sɣur-s ad d-iqqar. Tanina-agi mačči sɣur-s, aferciḍ-agi mačči sɣur-s. Wigi akk iqeddcen Meẓyan, Yuba, wigi akk iqeddcen mačči sɣur-s ad qqaren. Ad qqaren ayen yuran s uberkan ɣef ucebḥ, akken d-yeqqar gma-tneɣ Agawa tout le temps, aberkan ɣef ucebḥan, ad t-id-iɣer, kečč ad t-id-teqqareḍ daɣen a gma, acu mazal-ik tesɛiḍ ccek? Non a gma, non, yekfa ccek tura, dayen. Atan wala ɣur-k a gma. Tura d tagi d tidet, ayen yuran s uberkan ɣef ucebḥan, yura s uberkan ɣef ucebḥan. Nekkni, nekkini am akka ad as-d-nniɣ i gma-tneɣ, sin iseggasen d nnefṣ ayagi, ay as-ssutureɣ, ay nessawal, ad d-iruḥ yiwen, ɣur-k amikru-nni, Iferc. Ad d-iruḥ yiwen, ad d-yali yineslem yeɣran tacerɛit, i wakken ad nemmeslay ɣef tineslemt. Nekk bɣiɣ win, sin iseggasen-agi ad ssutureɣ, anda-ken les docteurs di tcerɛit? Ṭṭuqtem d Iqbayliyen, aql-iken tesɛam des chaînes YouTube et tout, tettmeslayem, acu siwa lekdeb i tessawaḍem, timucuha d ttnaṣif i tgezmem. Iyyaw ad tmeslayem dagi, iyyaw ad t-id-neḥku dagi, akken tella tmacahut ad tt-id-nessiwel. Ay akken yella tafasir ad t-id-nini, mbaɣir tarewla, mbaɣir tawafẓa n wawal, mbaɣir asemmeɛraq. Ulac. Ulac, malheureusement, neɣ amek ara d-iniɣ, d atmaten-agi-nneɣ imecṭaḥ, ur neɣri ara, ur neẓri ara, ay d-yettalin ad dafɛen ɣef tineslemt. Tefkiḍ afus a Saɛid Buyzri. Tefkiḍ afus a Saɛid Buyzri, i tura, ad d-talim ad tmeslayem gar Yiqbayliyen, neɣ mazal ad tessedragem iman-nwen? Acu, neṭṭef-awen asawen, neṭṭef-awen asawen acimi? Xaṭer s tidet, nekkni ad nteddu s tidet. I kunwi a Saɛid Buyzri, s wacu? Ma yella s lekdeb-agi, ay at tessawaḍem, ay at tfettum, ma yella kra tumneḍ belli mazal ad tessiwḍeḍ? Non. Tura ma kan nettmeslay nekkni, ma kan ad nger iman-nneɣ ad nettmeslay, xas ur nelli ara d inselmen, xas ur nesɛi ara akk ddin, ur nettamen ara akk s Ṛebbi-agi n Ibrahim, ama d win n Wudayen, ama d win n Imasiḥiyen, ama d win n Muḥemmed, nekk ur ttamneɣ ara yis-sen. Nekk ttamneɣ s teqbaylit-iw, ttamneɣ s yiman-iw, ttamneɣ s wayen ttwalint wallen-iw, d wayen sellen imeẓẓuɣen-iw. Zemreɣ ad d-iniɣ sliɣ-as, zemreɣ ad d-iniɣ walaɣ-t, zemreɣ ad d-iniɣ nniɣ-t-id. Ma yella d ayen nniḍen, ur ttamneɣ ara yis. Acu, fkiɣ azref i iman-iw ad meslayeɣ ɣef Muḥemmed, imi ɣriɣ ssira nabawiyya. Ɣriɣ ssira nabawiyya, ẓriɣ anwa i d Muḥemmed, ẓriɣ anda d-ilul, ẓriɣ anwa i t-id-yurwen, anta tameṭṭut i t-id-yesɛan. Kečč ur teẓriḍ ara. Ẓriɣ ula d tameṭṭut, anta tameṭṭut i t-yessuṭḍen. Kečč ur teẓriḍ ara. Acu, nekk ad ssutureɣ ad d-iruḥ yiwen. Wigad-nni i ken-yettzuxxun ay Iqbayliyen, a gma ɛzizen, wagi i d-yessawlen tura, gma-tneɣ-agi ur neɣri, ur neẓri, ssarameɣ ad d-yas wass anida ad d-twaliḍ, yuli-d yiwen ad d-izuxx s yisem-is, ad k-yini nekkini d docteur di ccariɛa lislamiyya, aql-iyi dagi ad k-id-qableɣ, yerna atan walaɣ ɣur-k tiktabin, ldi-tent-id. Ulac. Acu ssarameɣ ad d-yali yiwen ad t-id-twaliḍ, ad teẓreḍ. Kečč ur teẓriḍ ara, ur teɣriḍ ara, ur teẓriḍ ara, ad twaliḍ netta amek ara imḥebbak. Yerna ula d netta ad yettwaṭṭef, ula d netta ad tessiwḍ ɣer lḥiḍ s wayla-s. Anwa aqbayli ara d-yalin ad yemmeslay s yisem-is, ad t-id-teɛqel yemma-s, ad t-id-yeɛqel baba-s, ad t-id-ɛeqlen watmaten-is, ad yeqbel la polygamie, la pédophilie, la zoophilie, la nécrophilie, mačči d yiwen, ha? Iḥemmel ifili, iḥemmel ula d les bains ifili. Acu ad awen-d-nernu? Acu anida-ken, anda-k a Saɛid Buyzri? Atan wawal ɣer-wen, ay atmaten. Ad d-rnuɣ awal nekkini ma ulac uɣilif, ay atmaten. Atan wawal ɣur-m, tura, tura d nebɣa kan ad d-nini, nekkni on vous accuse, vous êtes complices, tefkam axeṣṣar i warraw-nneɣ, tefkam axeṣṣar i teqbaylit-nneɣ. Tura tettmeslayem s lekdeb, malheureusement teskiddibem. Ulac le concret ar ɣur-wen, ur d-nufi ara tidet ar ɣur-wen, bac vous disposez de quoi comme argument? Ulac les arguments, imi teẓram d ayen yellan di Leqran-agi-nni-nwen, yessawal i la haine. Nekkini, je vous accuse de traîtrise. Vous êtes tous des traîtres, les imams kabyles. Yak, en commençant par wagi, Bouizri-agi d-iruḥen ad ixdem la conférence di Paris. Les actes-nwen, ils sont irresponsables. Tesserwatem berra n wannar, truḥem-d armi d agra Fransa, tettmeslayem ɣef tneslemt. Vous êtes en train de sacrifier nos enfants, malheureusement. Pour quel objectif? Bɣiɣ ad ẓreɣ i wacu txeddmem akka. Allez, chiche, chiche, Bouizri neɣ d wayeḍ, neɣ d wayeḍ. Wigad ak-d-iqqaren, nekkini d ineslem aqbayli. Seknet-aɣ-d tiktabin, ma akken i t-id-yetteli gma-tneɣ Uferciḍ, neɣ gma-tneɣ Agawa, neɣ atmaten-nsen. Llit-d tiktabin, tmeslayem-d ɣef Riḍa Lkabir, par exemple. Llit-d tiktabin, tmeslayem-d ɣef usekkak n Muḥemmed, ɣef lɛar, ɣef acḥal i yenɣa n yemdanen. Di les batailles akk i yexdem, d acu i icerreg, d acu i yewwi tilawin, izzenz-itent, d acu i yenɣa arrac, igerdan d imecṭaḥ. Cic, un seul deg-wen, ma tellam d irgazen, yiwen, yili kan yiwen deg-wen, ad d-yekker ad d-yemmeslay ɣef tidet, akken i d-nettmeslay nekkni. Soyez honnête envers vous-même déjà, ensuite soyez honnête envers tous les Kabyles. Vous avez autant de mépris envers le peuple kabyle que l'idéologie arabo-musulmane-agi. Init-d des mots, init-d, fket-d des arguments, prononcez, tesɛam imi, tessnem ad d-temmeslayem, init-d, tettɛeddim-d di les écrans télévisés. Nekkni ur nesɛi ara la chaîne télévision, nekkni ما نحن إلا بسطاء. Nekkni nesɛa les moyens du bord, nesɛa l'ordinateur neɣ téléphone, kunwi tesɛam les privilèges, tettɛeddim-d di les télévisions, tettɛeddim-d un peu partout, atan ad tettvoyagim, tout frais payé. Ihi, init-d, sbeggnet-d, init-aɣ-d au moins belli, init-d le contraire, belli neskiddib. Bien sûr que non, vous n'allez pas le faire, axaṭer tugadem, vous allez contrarier votre Altesse, wid i k-yettkumandin, widak-nni qui tirent les ficelles, widak-nni i ken-yessacaren les comptes en banque. Nekk d Taninna, ttmeslayeɣ akka, sans tabou, ça plaît, ça plaît pas, c'est la même chose. Nekkini, je m'en fous, nekk ad d-iniɣ ɣef teqbaylit-iw, d annect-agi teffrem, vous cachez les réalités, les imams. C'est ça que vous cherchez à faire. Tebɣam ad terrem la prochaine génération-agi, tebɣam ad tt-temḥum. Tebɣam ad ten-terrem d Iɛraben. Je ne suis pas surprise, ça ne date pas d'aujourd'hui, ni d'hier. Acḥal ayagi, n snin ayagi, deg mi d-necfa i teqbaylit-agi, bɣan ad tt-mḥun. Tesɛa iɛdawen, mais malheureusement, d ayen yettwaɣaḍen, c'est que d gma-s, gma-s i tt-yewten. Aqbayli yewwet gma-s. Hein? Vous êtes fiers de quoi? Hein? Ad tqeddcem s lekdeb, lukan meqqar d ayen d tidet i d-teqqarem, ihi a bu yezri, semmer imi-k, hein? Semmer imi-k ɣef lbaṭel, ili-k d argaz. Teẓriḍ belli d lbaṭel i d-teqqareḍ, susem. Ihi, akken qqaren akken s teqbaylit, Ɛli-nneɣ yezmer kan i weltma-s Malḥa, wanag di berra. Amek i d-qqaren? Win i t-yessnen? Ur cfiɣ ara, ur ẓriɣ ara. D talast, ha? Di berra, ils ne vaut rien du tout. Donc, keččini tzemreḍ-asen kan i watmaten-ik Leqbayel, à l'intérieur du pays, testeɛtuɛeḍ akken i k-yehwa di lmenber, di leǧwameɛ, aql-ak si Tizi Uzzu ar Bgayet, si Tubiret, et cetera. Nekkni tura neẓra-ken, nessen-iken, ma d lǧennet-agi i tḍemɛem, nekkini fkiɣ-awen-tt. Ma d lǧennet-agi n ddeɛara, je préfère ad tebɛeɣ abrid n cciṭan. Ha? Puisque le diable, c'est le Dieu. Donc, j'ai le choix. Tanemmirt-ik. Tanemmirt a weltma Tanina. Yuli-d akked-neɣ gma-tneɣ Saɛid Bend, yenna-k ad, win i ɣ-d-ixeddmen les chroniques, akken nemsefham. Azul a Saɛid, azul a gma. Azul, azul a Agawa. Azul a keččini. Juste avant de commencer, kan a Agawa, ça, juste deux bouquins daki zdat-i déjà, je les ai nommés récemment. Il y a, isem-is Le Putain de califat, akken d-kfiɣ kan, c'est extravagant, c'est un récit d'une chrétienne capturée en Irak, yeḍra deg-s lbaṭel, mais ad teɣreḍ, c'est, ad teqqimeḍ bouche bée. Win yebɣan ad t-iɣer, ad iẓer kullec. Win i k-d-yennan ak-iqqar il faut respecter, donc je ne vois pas, ils ne peuvent pas respecter une chrétienne. Elle était esclave, vendue 13 fois par l'État islamique. Et puis, cela, tayeḍ daɣen, les vendus, 13 000 francs, c'est le prix que Mustafa Mohsin a vendu ses filles, Zana, 15 ans, et Nadia, 14 ans, de père yéménite et de mère britannique. Zana et Nadia vivaient en Angleterre. Parties pour des vacances de rêve, elles se sont brutalement retrouvées mariées de force, prisonnières dans un village perdu du Yémen. Elles ont subi toutes les violences et les humiliations. Aujourd'hui, après 8 ans de lutte, Zana a réussi à fuir l'enfer. Mais pour sa sœur et ses trois enfants toujours captifs, le cauchemar continue. Donc, des preuves n tidak. Eh oui. Mačči, c'est des récits. C'est pas des romans, c'est des récits de vie. Donc, yettsemma kulci iban. Juste une petite chronique akka tamecṭuḥt, juste pour ne pas, kri qqaren ur ttaẓayeɣ ara. Ini-d. C'est une chronique que j'ai nommée Inch'Allah. Ini-d. Une expression qui me pèse lourde, fallacieuse. Je me refais pas d'elle une référence pour ma vie. Les habitués de cette expression ne sont que des paresseux à bras croisés. Mon expression à moi est : tu veux, donc tu peux. Je peux débuter mon rêve avec un élan et allure. Toutes les civilisations, les sciences, l'invention ont été le fruit d'un effort fourni. Je m'adosse pas non plus sur le mur de ces fanatiques. Ils sont là tous abrités une misère, réclamant, Inch'Allah, les choses changeront. Bougez-vous, bande de feignants. Retroussez vos manches et mettez-vous au travail. Inch'Allah n'a jamais été la clé de la réussite. Voilà. Tanemmirt. Tamecṭuḥt. Tanemmirt a Saɛid, ttekleɣ fell-ak a gma. Ttekleɣ. Voilà. Ur ẓriɣ ma yella kra tebɣiḍ ad d-ternuḍ. Bah, c'est tout bon. Ur ṭewwileɣ ara aṭas, peut-être, llan bɣan ad d-yali. Tanemmirt, tzemreḍ ad teqqimeḍ yid-neɣ ad d-yezzi wawal, ahat tesɛuḍ tikta ad tt-id-ternuḍ, ad s-nefk awal i gma-tneɣ Aferciḍ, ma yella kra ad aɣ-d-yini, lḥadit ṣṣaḥiḥ. Mačči d aɣ. Saɛid, tanemmirt. Tanemmirt i gma-tneɣ Saɛid. Ad nkemmel kan ɣef, ad nkemmel ɣef wawal-agi n twat, dagi as-teqqar, neqqar nekkni nreggem, nessexṣar, neɣ nesfuǧǧuɣ. Acu kan, rregmat, ula d Allah ireggem. Ma truḥeḍ ɣer Leqran, ini-d 75% si les versets d rregmat. Ma truḥeḍ ɣer surat Lmasad, anda i s-yenna تبت يدا أبي لهب, tagi teqqar-tt toujours à chaque fois, Agawa. Vraiment, c'est incroyable. Anga d-iṣubb Rebbi niveau-ines ar Aba Lahab, i iɛacen di lqern wis nnefs, ad t-yergem. تبت يدا أبي لهب, ad yergem tameṭṭut-is. Acimi? Axaṭer Muḥemmed yuli s adrar, yuli ɣer temɣart-agi, yesreɛruɛ, yeqqar-as: يا صبحاه, amek i sen-yeqqar i wat Qurayc, akken d-nnejmaɛen ar ɣur-s, yenna-yasen: a wlidi, yak a wen-iniɣ belli kečč d amceggeɛ sɣur Rebbi. Ayɣer? Yenna-yas Abi Lahab, yenna-yas: تبا لك يا رسول الله، يا محمد. Aha, d acu sin? A Rebbi yuɣal ad t-ireggem. C'est incroyable. Ad truḥeḍ ɣer surat, amek i s-qqaren akkenni, إن شانئك هو الأبتر. Surat tinna, Lixlaṣ waqila. إن شانئك. Surat Lqalem waqila. La, la. Mačči surat Lqalem, neɣ Lmuddathir. Lmuddathir, exactement. I s-yeqqar akkenni: إن شانئك هو الأبتر. شانئك هو الأبتر, yebba d lɛaṣ. Ters-d ɣef, spécialement ɣef lɛaṣ. Rebbi yergem lɛaṣ. Yenna-yas deg sɛan arrac. Ikka ass-agi, nessen Ɛumer ibn Lɛaṣ, d netta soi-disant i ifetḥen. Ama, bon, mačči d aɣzay, xaṭer leqra ad ndelles f yimdanen. فتح مصر, d netta i d lxalifa di Maṣer. Ass-agi neẓra Ɛumer ibn Lɛaṣ, d mmi-s n Lɛaṣ. Acu kan, Allah yergem-it. Yenna-yas d keččini ur nesɛi ara arrac, ur nesɛi ara, axaṭer Lɛaṣ-agi, mi ara yeqqim akked Iqurayciyen lweqt-nni, akked ṣṣuḥaba, yetmesxir ɣef Muḥemmed, yeqqar-as: يا الأبتر. Al-Abtar, ccɣel Muḥemmed ur yesɛi ara soi-disant arrac, ur d-yettaǧǧa ara arrac. Exactement, tullas kan. Ya même tullas-nni mačči ines, abrid dir, ad tebɛeḍ, ad nekcem di l'histoire mliḥ, wala tidak mačči ines, ay atmaten. Yuɣal, ba, Allah, daɣen kif kif, iṣubb-d ama d lqaɛa, iṣubb-d niveau, iṣubb-d kullec, yergem Lɛaṣ. Iqqar-as: keččini, kečč ur sɛin ara ddaw, kečč ur sɛin ara arrac. Acu ass-agi neẓra Ɛumer, d mmi-s n Lɛaṣ. Tura ass-agi, lweqt-nni, balak Lɛaṣ mi ara yettẓalla s laya-agi, balak yettru idammen akkagi. Ay yettru yak idammen. A Rebbi, s-iqqar i baba-s: kečč ur tesɛiḍ arrac, aw, a s-id-ffɣeɣ nekkini. Ṣafi Lɛaṣ-agi, réellement, ṣafi Ɛumer-agi, mačči d mmi-s n Lɛaṣ. Mačči d yiwet, mačči d snat. Ma iruḥ daɣen, ma taḍri tektabt akkenni, ba, c'est incroyable. Ad nkemmel, ad neqqim kan di Leqran, axaṭer ur s-tecfi ara aṭas i layat-agi. Ad k-iniɣ, الذين يحملون التوراة، مثل، الذين يحملون التوراة ولم يحملها كمثل الحمار الذي يحمل أسفارا. Rebbi ineɛɛel, Rebbi irgem les juifs. Rebbi irgem les juifs, axaṭer acimi, soi-disant, yura isem n Muḥemmed daxel la Bible, acu nitni ur qqaren ara, ur ẓrin ara, walan isem-agi n Muḥemmed, acu wten nneḥ fell-as. Alors nitni, teḍra-yasen am yiɣyal i irefden tiktabin s lbuɛrur-nsen. Mi d acu-t wagi? Yerna يلهثون مثل الكلاب. Tella daɣen tayeḍ, يلهثون مثل الكلاب. Amek akken, mais c'est incroyable, Rebbi-agi ɣa ireggmen imdanen. Yerna ireggem imdanen s iɣersiwen i d-ixleqen netta soi-disant. D acu d Allah-agi? D akka tfeqeḍ belli d amdan i yuran ccɣel-agi. D amdan i yesɛan iḥulfan-agi, axaṭer ma yella iḥulfan-agi n Rebbi, neɣ les sentiments-agi n Rebbi, ad nẓer kan belli d amdan i ten-yuran. Axaṭer ḥaca amdan i yettḥussun akkagi. Akken d-yaweḍ walbeɛḍ, ad keččini d aqjun. D wagi les sentiments, d wagi imeslayen i ssexdamen yimdanen. Langage humain, akken imeslayen yimdanen. Exactement. Ma yella d langage n Allah wagi, sincèrement, c'est incroyable. Ur neqqim ara kan, yerna ur neqqim ara kan di Leqran, xas ad truḥeḍ ɣer ssira nnabawiya, xas ad truḥeḍ ɣer laḥadit nnabawiya, axaṭer Muḥemmed yenna-k: لا يتكلم عن الهوى إن هو وحي يوحى. Acɣel s kra n umeslay ad d-yenna akk Muḥemmed, ilaq ad ḥṣun yimdanen d Rebbi i t-id-yennan. Anga s-yenna: من تعزى بعزاء الجاهلية فأعرضوه بها عن أبيه. D acu-t umeslay-agi? Yeqbeḥ. S kra n win izuxxen s teqbaylit-is, ad iruḥ ad ikerrec, bac ma nniɣ-d, ad iruḥ ad ikerrec dduzan n tmeɣra n baba-s. D acu d wagi? Yerna ilaq ad s-tiniḍ, tesɛiḍ azref ay ineslem. Tesɛiḍ azref ad tekkreḍ ar walbeɛḍ i yettzuxxun s lejdud-is, ad s-tiniḍ ruḥ ad tkerrceḍ dduzan n tmeɣra n baba-k. Acimi? D Muḥemmed i t-id-yennan. D Muḥemmed i t-id-yennan. Muḥemmed yessexdem, exactement, Muḥemmed yessexdem des termes. Weḥd-k akka di lɣaba ur ten-id-teqqareḍ ara. Iruḥ-d yiwen ar ɣur-s, yezna, tellement wagi, qqaren-as Maɛiz. Maɛiz-agi, tellement yumen s Muḥemmed-agi d imceggeɛ sɣur Rebbi, yebɣa ad yettwaṭehher, axaṭer yumen s Rebbi, yumen asmi ara yekcem, ad yettɛaqeb f l'acte-agi, iruḥ-d ar ɣur-s, yenna-yas: a Muḥemmed, لقد زنيت. Yetturebba lɛebd-agi, Maɛiz-agi yetturebba, yenna-yas: لقد زنيت. Yeqqar-as Muḥemmed: أنكتها a Maɛiz? Yessexdem un terme, weḥd-k di tferka ur t-id-teqqareḍ ara. Weḥd-k, weḥd-k akka ur t-id-teqqareḍ ara. Ufuḥan. Alors, tixerfan, ara d-yeqqaren akka, ad teṭṭiḥ ma tessexṣareḍ. Non, wigad yeṭṭiḥen, yeṭṭiḥ Muḥemmed sans pitié, Leqran yeṭṭiḥ sans pitié. Ad truḥeḍ ɣer terti-agi, tewwi-tt-id, a gma Agawa, surat Lqalem, l'aya 13. Zanim, Ɛutullin Zanim. Ɛutul Zanim-agi teɣli-d ɣef baba-s n Xalid ibn Lwalid. Teɣli-d ɣef Lwalid. Ɣef Lwalid ibn Lmuɣira. Axaṭer, d acu lmeɛna-s, Ɛutullin Zanim, d win ur nessin ara baba-s. Mačči ur nessin ara baba-s. S teqbaylit amek ara d-iffeɣ, d akluc abɣuḍi. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik. Akluc, isem-is? Abɣuḍi. Akluc abɣuḍi, tanemmirt-ik. Yebɣeḍ, yebɣeḍ wul-is. Exactement. Yettma ur yesɛi ara baba-s, ulac. D anwa d baba-s, c'est un X. Ebba Allah, kif kif iṣubb-d daɣen, yergem ssiyed. Lwalid ibn Lmuɣira, fell-as-d asbab nuzul ayagi, ketbet sur internet, d aya ara k-d-tefk ay atmaten. Ɛutullin Zanim, d win ur nesɛi ara baba-s. D acu-t wa? C'est quoi ça? Yerna ma tmuqleḍ, nekk qqareɣ-as Leqran-agi zdat d acu-tt, ccɣel, am l'ENTV, c'est pareil, neɣ am Nnahar, neɣ am Lxabar, c'est kif kif. Ad d-teḍru lḥaǧa, Muḥemmed iruḥ à l'agenda-ines ad yaru. Voilà, ad yaru, atan wawal n Ṛebbi. D aya i yellan, parce que chaque aya i d-yersen tesɛa asbab n nuzul-ines. Mačči ad d-ters à l'avance, alma texdem lḥaǧa, ara d-ters l'aya-agi. Safi, qqareɣ-as ccɣel lexbarat, tefra tfuk. Tanemmirt-ik a Agawa, aḥuddu aḥunnu fell-ak. Tanemmirt. Aǧa awal i watmaten. Yuli-d gma-tneɣ Waksayl, azul ay Aksayl. Azul fell-ak a Agawa, azul a gma. Elizabeth-inek. Azul akk widak i d-ismeḥsisen, i d-iṭṭafaren srid-agi. Azul keččini. Izgili a Agawa, ẓriɣ mi deg le début, truḥeḍ ad tfeqɛeḍ cwiya, umbeɛd tu as contrôlé, tanemmirt-ik. Tanemmirt a gma. Vraiment, c'est ça le contrôle d'un débat. Et c'était un débat vraiment. D'ailleurs même, umbeɛd aql-i yettḥessis-ak-d. Parce qu'avec le contrôle, quand tu contrôles la discussion, anida tu contrôles tes sentiments, automatiquement, c'est-à-dire, ad iqqel wallaɣ ad yessexdem, c'est-à-dire, ad yessexdem, allaɣ-ik ad yexdem xir. C'est-à-dire, tu expliques. Même les mots, même win s-qqaren ak-d-ttasent sehlent, même, c'est-à-dire la logique-inek ad tili teqqen. La, en plus, là, mi k-d-iqqar, c'est la foi, la foi, la foi. Ad d-iniɣ kan s taɛrabt, parce que wa k-d-yennan yenna-t-id s taɛrabt. Yenna-ak: من حيث يقف العقل يبدأ الإيمان. Nekki, أنا شخصيا لا أتبع المنهاج الإيمان من حيث يقف العقل يبدأ الاعتراف لنملك، لا نملك الإجابات كلها. C'est-à-dire, mi ara d-ikumansi bnadem, anida ad yesseḥbes, ad yesseḥbes allaɣ-is, automatiquement ad iqqel ad yesɛu liman. Parce que ad yamen s leḥwayeǧ, ad yamen s leḥwayeǧ imaginaires, ad yamen s leḥwayeǧ sɛant des probabilités ṭrant, sɛant des probabilités ur ḍerrunt ara. Mi ara tserseḍ, c'est-à-dire deg lweqt-nni-nneɣ, deg acu la technologie tedda, et en plus, il démontre des choses scientifiquement, il démontre des choses, il y a des preuves, il y a des preuves ara teẓreḍ s wallen-ik. Donc, ur ntiqebbel ara, ur ntiqebbel ara, c'est-à-dire ur tqebbleḍ ara, ur tqebbleḍ ara ad tesɛuḍ akken s-qqaren la foi-nni d-iqqar akken. Parce que la foi d lḥaǧa ara tamneḍ, ur teẓriḍ ara. Ḥkan-ak-tt-id deg lǧil ɣer lǧil, sawḍen-ak-tt-id. Umbeɛd wayen i qqaren, c'est pour ça, azgen ameqqran n yiselman sɛan win i qqaren s taɛrabt, sɛan التأكيد الانحيازي أو الانحياز التأكيد. Akkden-as lḥaǧa, deg acu ur yeẓri, parce que sawḍen-as-tt-id deg temẓi, parce que programmin-tt deg temẓi, heddren-as, et en même temps, c'est-à-dire akken i s-qqaren deg temẓi, mi ara d-iẓer imawlan-is ttẓallan, ad k-iqqar Sidi Ṛebbi, Sidi Ṛebbi, Muḥemmed, Muḥemmed, mais ur iqelleb ara, c'est-à-dire ur iqelleb ara, parce que xaṭer ma yili tḥemmleḍ lḥaǧa, en réalité, ad tqellbeḍ ad tfehmeḍ laṣel n lḥaǧa-nni, neɣ tu t'intéresses ɣer la chose-nni, anida ad tfehmeḍ-tt akken i tt-ilaq lḥal. Ansi d-tusa, c'est-à-dire acuɣer i d-tusa, d acu d l'intérêt n la chose-nni d-yusan akken ara txedmeḍ. Et ça se voit belli tura ttalin-d ɣer ɣur-k imselmen, c'est-à-dire mačči d leḥqer ara neḥqer gma-tneɣ, gma-tneɣ avant tout. D'ailleurs, yenna-yak, ur ɣriɣ ara, jamais yesla wannect-agi, ur yesla ara. Aytmaten-nneɣ, atan widak-nni i isemman iman-nsen, ssersen iman-nsen. Des fois, lḥadit, tcukkin. Parce que ur ɣran ara kullec. Ur ɣran ara kullec. Tcukkin, d lɛulama, d lɛulama. Ak tesruḥu cwiṭ la connexion, ay Aksayl. Akka i d-tselleḍ? Akka i tgerrez. Nniɣ-ak, as-d-ripundiɣ i gma-tneɣ, mi k-iqqar, nekk ur ɣriɣ ara et tout, mačči kečči kan, c'est-à-dire, c'est pas la question, c'est-à-dire, on est en train de, c'est-à-dire, d leḥqer ara k-neḥqer neɣ kra, c'est kan d lɛulama, widak i yessersen iman-nsen d lɛulama deg ddin, il y a des fois, s-d-awit lḥadit, yeɛni, lḥadit ṣaḥiḥ, ṣaḥiḥ, lahu sanad ṣaḥiḥ, ad tafeḍ, même netta lɛalem-nni, peut-être il sera choqué, parce que jamais yesla-yas. Tfehmeḍ? D tidet. Et ça se voit belli tura lecyux, par exemple, akka am Buzri, i yessersen iman-is d docteur, c'est un docteur. Ça se voit belli, combien de milliers d'années, neɣ combien d'années, ça fait 14 siècles, nutni xeddmen ddurus, ça se voit belli ils transmettent mal l'information envers les musulmans simples. Ata la preuve. Donc, c'est-à-dire lecyux-ayi ur sɛan ara akken i s-qqaren un niveau de, c'est-à-dire de transmettre tineslemt akken i tt-ilaq lḥal. D nutni kan i isemman iman-nsen d imusniwen, mais ils transmettent mal l'information vers le, s-qqaren-ak, le musulman simple. Ata aql-ikum teṭṭalayem, yaxi ma kan xeddmen lǧamuɛa, l'assemblée générale, ttlaɣ-as l'assemblée générale i xeddmen, l'AG. Donc, mi ara d-kkren, yeɛni xeddmen lǧamuɛa, ddurus. Acuɣer i xeddmen ddurus? Xeddmen ddurus, c'est pour transmettre l'information vers les simples musulmans. Mais mi ara teẓreḍ, mi ara k-d-yali tura un simple musulman, ak-yini ur ɣriɣ ara. Ay tselleḍ? Ak d-nsel. Ak-yini ur ɣriɣ ara. Donc, c'est pas leur faute. Donc, c'est la faute. Lecyux-ayi, ils transmettent mal l'information et en plus, ils cachent 95% n tneslemt. Et c'est pour ça que mi ara d-yali, par exemple, un simple musulman, il sera choqué. Ak-yini ulac annect-ayi, ulac-it. Ça n'existe pas. Malgré ṣṣwur taberkant ɣef umellal, ak-yini ça n'existe pas. Parce que ssumnen-t, parce que akkden-as akken i k-d-nniɣ izgelli, التأكيد الانحيازي أو الانحياز التأكيد, akkden-as belli Muḥemmed d ucbiḥ, Muḥemmed c'est خاتم الأنبياء, Muḥemmed c'est le plafond, Muḥemmed أشرف المرسلين. المرسلين. أشرف, c'est-à-dire الخلق. Fehmeḍ? Ulac nnig-s. Eh oui. Voilà. Ad ḥebseɣ kan. Tanemmirt ay Aksel, tanemmirt a gma. Asreɣ amikru wi a gma. Ẓriɣ ma yella kra d. Semmeḥ-iyi kan, zeɛma, ad d-ḥkuɣ kan trois anecdotes kan, zeɛma, ad s-d-rreɣ la réponse i win ak-iqqaren, i uqcic-nni ak-iqqaren aṭas, ak-iqqaren les Européens kecmen ar tneslemt, ad ttaǧǧan ayennat. Eh ben, je le rassure belli aṭas i la d-iteffɣen ssinna, ad kecmen ur christianité. Wagi d ameddakel-iw, d ameddakel-iw, ixuṣ akken cwiya d ajdid, akken kan i d-iruḥ ɣer daki la Suisse. Yuɣal yebɣa ad ixdem une formation d'aide-soignant, ça coûte cher, 3000 et quelques. Iruḥ ar lǧameɛ, ar Ṭareq Ramadan, mačči, Hani Ramadan, gma-s n Ṭareq Ramadan, i yeṭṭfen lǧameɛ daki. Iruḥ, yenna-yas belli voilà, iḥka-yas akk la situation, s-iqqar ma yi-tɛawnem. Et pourtant, il s'est porté volontaire di Remḍan dinni, ixdem baṭel, Remḍan complet. As-iqqar ur nezmir ara, as-iqqar ma la tettruḥuḍ tettẓallaḍ chaque jour. Et il était choqué. Amek i yexdem? Iruḥ cgant à l'église, il a eu un tuyau akken, iruḥ à l'église, iṭṭef-d akken yiwet une sœur dinna, et ben tu imagines, azekka-nni tewwi-as 3000 francs cash di l'enveloppe. Eh oui, wigad yettamnen s Rebbi. Cash, tewwi-as-ten-id cash, et ben il a réussi yexdem la formation-nni-ines, tura il est en train de faire une troisième formation expérimentée. Tayeḍ, d yiwen daɣen, c'est un Algérois, iruḥ-d à l'époque-nni 90, asmi texleḍ akken di tmurt, la décennie noire, iruḥ-d pour une mission d'accueil, yuɣal ara. Iruḥ ar lǧameɛ. Et ben, ils ont fermé toutes les portes. Amek i yexdem netta comme c'est une juive i t-id-irebban di Gwnat, isem-is di Lqesba à l'époque. Et yesɛa cwiya kiki des connaissances vis-à-vis de l'hébreu, tfehmeḍ? Du judaïsme, eh. Yuɣal judaïsme akka cwiya, ba iruḥ ɣer daka la synagogue, yekcem yid-sen, yenna-yasen voilà, ḥka-yasen akk l'affaire, belli trebba-t-id, iban d'un jour à l'autre, il se retrouve, ǧebden-as-d ixeddim di la bibliothèque daki ɣur-sen, c'est une grande bibliothèque daki di Fleurisson, ixeddem ɣur-sen, ḍebbren-as-d axxam, kran-as axxam, tout va bien, yuɣal yettaliq l'étoile David. Pour voir si le comportement, amek i lɣaci uɣalen ad teffɣen. Donc, bac balak ur yeẓra akk annect-agi. Le comportement de l'être humain peut influencer une personne. Tidet. Eh oui. Donc, annect-agi ur t-sɛin ara. Ur t-sɛin ara. Donc, akka. Ou c'est pas, il y a aṭas, aṭas, aṭas n teḥkayin i yellan, aṭas n teqsiḍin i yellan, peut-être ḍrant kter u kter. Mais acu kan, lɛibad ur ḥekkun ara, d aya. Lɛibad ur ḥekkun ara, akken, ur d-ḥekkun ara yettmayen i llan, balak ttḍeḥḥin, balak ur ẓriɣ ara. Tidet. Ata. Tanemmirt a Saɛid. Voilà. Akka, ya gawa, ǧawa. Tanemmirt a gma. Sens amikru-inek, amikru i Tanina. Ẓer Tanina ma yella kra tebɣa ad d-ternu. Oui. Oui, nnuba, nnuba. Ad d-rnuɣ kan awal, bɣiɣ kan ad d-iniɣ tanemmirt. Win akken i d-yulin zgelina, en fait, c'est un échantillon yakk n wiyaḍ i yettamnen, les adeptes-agi n tneslemt. Ça ne fait que confirmer ce qu'on pense, ay agawa, de cette secte, finalement. Donc, ad d-nini tanemmirt i bab n tudert-nneɣ, nekkni s Leqbayel, qui nous a guidés, yemla-yaɣ-d abrid s ara neffeɣ, abrid n tidet, abrid n ṣṣwab. Iserwel-aɣ akk si les inventions néfastes-agi n religion, n tneslemt-agi. Donc, des petits détails kan, bɣiɣ kan ad d-iniɣ, gma-tneɣ Farciḍ ad kemmleɣ awal-is, belli Allah-agi n tneslemt yettgalla s Muḥemmed. Yella di surat Al-Hijr 72, spécificité pour lui, spécialement. Ini-as: لعمرك، لعمرك, yettgalla s leɛmer-is, hein. لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون. Donc, ini-as, j'en jure par la vie, par ta vie, ar yettgalla s-yes. Dieu jure par Muḥemmed. Twalim, Muḥemmed-agi yelɛeb-is am ulluc, akken i s-yehwa ad t-id-yessenṭeq dagi di surat Al-Hijri. Yeqqar-as, j'en jure par la vie, certes, ces gens, dans leur délire, ils se confondaient. Donc, wagi bac ad wen-d-iniɣ à quel point Muḥemmed, il avait de l'influence, yeɣleb lilah-nni-ines. Donc, bref, Muḥemmed aussi, d acu i yexdem? Yenɣa yiwen, qqaren-as, yiwen n Qurayc, c'était un homme riche n Qurayc, Abi ben Xalf al-Qurayci, yenɣa-t s ifassen-is, yenɣa-t s ifassen-is. Ad wen-d-ɣreɣ s taɛrabt akken ad tamnem. Donc, قتله الرسول صلى الله عليه وسلم بيده، وهو من زعماء ورؤساء قبيلة قريش، وكان من أكثر شخصيات قريش. Ayɣer i t-yenɣa? I d-inim pourquoi? إذن رسول الله صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم، وألذ خصامه وأشدهم استهزاء به، xaṭer yestehzay, ur yesteɛref ara ni s yes, ni s yinselmen, ni s ddin-agi-nsen, di l'époque-nsen, di l'époque n Muḥemmed. Donc, Abi ben Xalf al-Qurayci-agi, ikreh-it, u yerna yestehzay s-yes, yeqqar-as: "Ruḥ, awi-t, ddi qesṭek u ruḥ." Donc, yeqqar-as: "Kenwi tettawim lḥeqq deg inselmen, kenwi d imesbaṭliyen", yettmeslay akkagi wagi. Ihi, iruḥ yenɣa-t s ifassen-is. Yenna-yak: "ويطردهم ويقبل على إيذائهم بشكل مستمر بالحرب النفسية والتعذيبات الجسدية." Donc, Mohammed, c'était un tueur aussi, s ifassen-is, il n'hésite pas à tuer. Voilà, donc c'était des petits détails kan akkagi, pour clôturer. Nekkin, je vais quitter le groupe-agi, gar-awen lxir, wen-iniɣ tanemmirt-nwen, tekfa-yi la batterie. Tanemmirt a Tanina, tanemmirt a weltma. Afud igerrzen, afud igerrzen yakk akken ma tellam dagi. Tanemmirt i kemmini. Tanemmirt a weltma. Ur ẓriɣ ara Ferciḍ ma yella kra yebɣa ad d-yernu, ad d-yezzi wawal tikkelt taneggarut. Ok. Tanemmirt, Tanina, tanemmirt ay agawa. Tanemmirt ay agawa. Kan tkemmel kan, Muḥemmed d ṣṣeḥ, yenɣa Ubay ben Xalaf-agi, ccɣel teqsiḍ n Acil. Si kif kif, am lfilm n Troy. Akken i t-yenɣa, weḥd-s, iruḥ-d zeɛma yettazzal-d ula s welɣem, yenna-yasen i ṣṣuḥaba: "Wexxret akkagi, tixxret-in kan, nekk ad s-kksen iziɣer-is." Eba, ixbec-it s la lance, akken t-ixbec Acil. Akken acu lfilm-nni, win, amek i qqaren akken, le guerrier-nni, acu telḥiḍ. Akken i t-yenɣa Muḥemmed. Acu bla tuɣmas. انكسرت رباعيته في غزوة أحد. Asmi yeɣli rraḥ n tesraft, asmi i s-felqen lǧebha-ines s yiski daɣen. Acu kan ad kemmleɣ kan ɣef Muḥemmed, Leqbayel, tiqbayliyin, ayen ad neqqar akka kulci yura. Par exemple, ma tafeḍ lḥadit yella d ṣṣaḥiḥ. Par exemple, tafeḍ Lmustadrak Lḥakem Nisapuri, d acu k-yeqqar raqem lḥadit 5576. Ɛan, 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 maca ma nkemmel-it-id akk, yenna-yak: أرسلني رسول الله في غداة باردة، فأتيته وهو مع بعض نسائه في لحافه. Yusa-d Ibn Zubayr-agi ɣer Muḥemmed, yufa-t-id akked kra n tlawin-ines daxel n wusu-ines. فأدخلني في اللحاف فصرنا ثلاث. Yeskcem-it Muḥemmed s ameṭreḥ, ass-a yella tlawin-ines, uɣalen s un trio, ay atmaten tisetmatin, ma yella d nnbi wagi d imceggeɛ sɣur Rebbi, sincèrement, acu ad d-nini ay atmaten, acu ad d-nini a Leqbayel? Ma yella yeɛni aqbayli yezmer ad yeskcem argaz ar daxel umeṭreḥ-is, d acu awen-d-iniɣ? Amek nniɣ, tanemmirt-ik ay Agawa, aḥuddu aḥuddu fell-awen. Ad yecrek usu akked tmeṭṭut-is. Exactement, exactement. C'est incroyable. Mačči kul i t-id-yennan, illa di Lbuxari, illa di Lmustadrak ɛala Ṣṣaḥiḥayn, yerna ḥadit ṣaḥiḥ la rayba fiha, ay atmaten tisetmatin. Muḥemmed yeskcem irgazen akked tlawin-ines deg yiwen umeṭreḥ, yerna ma truḥeḍ ɣer surat Al-Aḥzab 52, Muḥemmed, lḥayat-is akk, qrib 31 ans yettbeddil tilawin-ines. Axaṭer surat Al-Aḥzab 52 teɣli-d di ssana ttalitha, entre ssana ttalitha d lxamisa, ay Agawa, ma yella ur skaddbeɣ ara. Di lhijra. Alors, ma ad ini ssana ttalitha wakken, yeɛni, ur sṭuqqut ara aṭas. Ssana ttalitha, ça veut dire tesni, di lhijra. Rnu-as 13 n sna di Mekka, ça fait 16 n sna. Rnu-as melmi i yuɣ Xadiǧa, netta yuɣ-itt à 25 ans, ha? Ça fait 15, netta teɣli-d fell-as, yeɣli-d fell-as lweḥc ɣef 40 n sna. Ça fait 15 plus 16, 31 ans. 31 ans, Muḥemmed yettbeddil tilawin. Surat Al-Aḥzab yenna-yas, acu s-k-yessin Surat Al-Aḥzab? Yenna-yas a Muḥemmed, yekfa fell-ak ubeddel n tlawin, xas ulamma teɛjeb-ak ṣṣifa-nsent sya d asawen. Exact, tanemmirt-ik ay Agawa, tanemmirt-ik. Yerna di tafasir akk i d-qqaren, di tafasir akk, asbab n nuzul ayagi, ɛla kulli ḥal, asmi s-d-wwḍen Lḥumayra n Ɛica, iruḥ-d yiwen qqaren-as Ɛuyayna, qqaren-as Ɛuyayna, ur yesṭebṭeb ara, même pas, ur s-demande ara, même pas l'autorisation i Muḥemmed, ikcem-as ccɣel tebḥirt, ikcem-as s axxam lxayma-ines, yufa-t yeqqim akked Lḥumayra, akked Ɛica. Yenna-yas Ɛuyayna: أنزل لك يا رسول الله على أهلي وتنزل على أهلك. Yenna-yas ma ad k-ǧǧeɣ tameṭṭut-iw, i tefkeḍ tameṭṭut-ik a nnbi uḍar-ik. Après, acu s-yenna nnbi? Yenna-yas: أما علمت يا عيينة أن حرم الله تبادل الأزواج الحرائر إلا ما ملكت أيمانك, tzemreḍ ad tbeddleḍ, ma yella d tiknatin, tzemreḍ ad tbeddleḍ, ulac fell-as. Acimi i yugi Muḥemmed? Axaṭer wwḍen-as-d ar Ɛica. Lukan ur yettbeddil ara Muḥemmed tilawin-is, ur d-ittruḥ ara uṣaḥabi-agi, ad s-yini a nnbi, ma tebɣiḍ ad ṣubbeɣ, ad k-fkeɣ tameṭṭut-iw, ad récupéreɣ Ɛica, ad nembaddal, ah? Lukan belli-k Muḥemmed ur yettbeddil ara tilawin-is, argaz-agi ur yettruḥ ara même pas ɣur-s. Yerna ur yedemande ara même pas la permission, ccɣel tebḥirt. Wa ikeččem ar wa di lweqt n Muḥemmed. Wa ikeččem ar wa. La société usekk-ak, ay atmaten tisetmatin. Ma d-iqqar gma-tneɣ wa, i medden tefka-t yemma-s, ur yessin baba-s, i medden tefka-t yemma-s. Illa akk ccɣel-agi di l'Arabie Saoudite lweqt-nni. Illa di Qurayc, ulac kra n nnif, ulac kra n lḥerma, akka i ɣ-tt-id-ssawaḍen tura, am Buyezri, am leɛwayer-agi akk iqedcen di tmurt teqbaylit. Akken, tanemmirt-ik a gma Agawa, tanemmirt-ik akk i d-yulin, akter tanemmirt-ik, tanemmirt Saɛid. Nǧawen tanemmirt. Agawa, Agawa, juste ad d-rnuɣ lḥaǧa taneggarut, uqbel ad ruḥeḍ, ha? Limer ad terǧuḍ amikru, ad d-izzi wawal a Saɛid, ulac ugur s nnuba, acu ini-d, Aksel ad yeṣber, atan wawal ɣur-k. C'est juste kan uqbel ad ruḥeɣ, parce que aql-i ɛyiɣ, azekka ad kkreɣ zik. Ulac fell-as. Tagi d-yenna Uferciḍ, wa ikeččem ur wa, c'est vrai, d'ailleurs, l'affaire-nni n bunat, la tradition-nni yettaǧǧan lɛibad asebbaḍ di zdat tewwurt uqbel ad kecmen. Tinna, zik i tt-xeddmen Waɛraben, bac ma ad iruḥ yiwen deffir-s ad iwali asebbaḍ-nni, ça veut dire yella wi yellan daxel. Ur ikeččem ara. C'est un code. Donc, c'est un code, exactement. Ar tura mazal texisti s Aɛraben déjà. Uqbel ad ikcem s axxam, ad yeǧǧ asebbaḍ-is zdat tewwurt. Pour dire belli yella urgaz daxel. Ruḥ tura. Donc, d ayagi i bɣiɣ ad d-rnuɣ. Hata. Tanemmirt a gma, tanemmirt a Saɛid. Voilà. Merci, merci. Tanemmirt i keččini. Saɛid Bend, le chroniqueur d'Agawa. Tanemmirt a Saɛid. Merci beaucoup. Merci. Ad k-iḥemmel wayen yelhan a gma. Tanemmirt. Aksayl, atan à toi l'honneur, atan ɣur-k wawal taggara, Aksayl. Ouais, tanemmirt-ik. Tanemmirt i waytmaten-nneɣ, ceux qui ont quitté le groupe. D acu ara d-iniɣ, Agawa, c'est-à-dire, des fois, ttmeslayeɣ akka avec des gens, c'est des chrétiens, c'est des évangélistes. Donc, la première des choses, mi ara d-yili ttmeslayeɣ ɣur-sen, il y a une différence entre les chrétiens et les musulmans. D acu d la différence? C'est que chez les chrétiens, c'est un peu difficile pour se convertir en christianisme. C'est très difficile. Mais c'est facile à quitter le christianisme. C'est très facile. Donc, c'est le contraire chez les musulmans. Les musulmans, c'est très facile de se convertir en islam, mais c'est pas difficile. Vous n'avez pas le droit de quitter l'islam. D'ailleurs, nekk qqareɣ-asen, ma ad yili, si tu veux se convertir en islam, est-ce que vous acceptez, une fois que tu quittes l'islam, c'est-à-dire, ton sort, c'est la mort? Est-ce que vous acceptez ça? Impossible. Ad irwel, dès le départ ad irwel. C'est que ma ad yili ssneɣ ad ttzuxxun s wannect-a, ttzuxxun, c'est des docteurs, c'est des docteurs akken i qqaren, surtout, beaucoup plus des docteurs européens. Akken i d-qqaren. Mais jamais nnan-d yiwen akka, c'est un Africain, il s'est converti en islam. Dagi ara tɛemdem belli c'est des, akken i sen-ttiniɣ, c'est des, iraɛi lmunu. Celui qui fait la discrimination. Donc, il faisait la discrimination. Toujours, ttzuxxun s widak, un Européen, un Allemand, un Anglais, atan ikcem, il s'est converti à l'islam. Mais est-ce qu'il a compris belli il n'a pas le droit de quitter l'islam? Une fois que, c'est-à-dire, il voulait abandonner. Est-ce que qqaren-asen annect-a? Ad teǧǧeḍ aqerru-k, ma yella tebɣiḍ ad teffɣeḍ, ad teǧǧeḍ aqerru-k. Ah ouais, est-ce que qqaren-asen annect-a? Ur s-qqaren ara annect-a. Jamais qqaren-asen annect-a. Parce que mi ara d-kkren, ssneɣ akka-yi. Atan flan, c'est un docteur, isem-is flan, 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 mais est-ce que une fois que tu t'es converti en islam, tu n'as plus le droit de quitter? Sinon, c'est la mort qui t'attend. Est-ce que qqaren-asen annect-a? Impossible. D awezɣi. En plus, daɣen, ay agawa gma, mi ara teɣreḍ, par exemple, un petit peu ce qui est chez la Torah, Moshe, Moussa, acḥal i yeqqim i iɛac? Iɛac 120 ans. D'accord? Donc, c'est la moitié le prophète. Donc, c'est des histoires inspirées deg win i s-qqaren akken deg la Torah, chez les Juifs. Acḥal i yekmaṣi nnubuwa-ines, Moshe, Moussa? C'est à 80 ans. Par contre, Mohammed, c'est à 40 ans. Donc, c'est la moitié. C'est la moitié nnubuwa-ines, i s-qqaren akken Moussa. Donc, c'est une idée, belli d copier, copier-coller. Ak-qqaren newwi-d ajdid. Acu tewwim d ajdid? Ur tewwim d ajdid. Ḥerrem, par exemple, ḥerrem lxinzir, ḥerrmen, c'est les Juifs, c'est les premiers. Ḥerrem rriba, mi i iḥerrmen rriba, c'est les Juifs. D acu d-wwin? Donc, d'ailleurs, ad tɛeḍ belli c'est copier-coller. Ce qu'ils n'arrivent pas à comprendre. Mi d-iqqar izgel i gma-tneɣ, d acu, acuɣer i tekkatem anagar l'islam? Eh ben, c'est akken i s-qqaren l'islam. L'islam, son but, l'islam, par définition, c'est la politique. Parce qu'il veut construire un État islamique. Donc, l'islam lui-même, c'est de la politique. L'islam lui-même, c'est la culture. Ça veut dire, ma tesɛiḍ une culture, neɣ ma tesɛiḍ une politique, il va essayer de détruire ta propre culture, ta propre politique, de la remplacer par la politique et la culture islamique. Enfin, c'est pour dominer les peuples par leur idéologie islamique, neɣ par leur tradition islamique. C'est ce qui cherche à mettre. Non, les musulmans, il y a une différence entre l'islam et les musulmans. Non, on parle de l'islam. Et en plus, la chaîne, c'est-à-dire la page, c'est une page non religieuse. Akka bac ad ifak wawal, acuɣer i d-kkaten f l'islam? Parce que kkaten f l'islam, nekkni nesɛa خلفية إسلامية, c'est-à-dire on était des ex-musulmans. Bon, je parle de moi-même, j'étais un ex-musulman. Et c'est pour ça ttaliɣ-d à la page. A gma, ma teẓriḍ lḥaǧa tqerḥ-ik d ayen kra, tu n'as qu'à quitter le live. Ur s-qqar ara acuɣer i d-heddreḍ f winna. Nekkni nhedder-d tidet. Ayen i yellan f uberkan ɣ ucebḥan, f ucebḥan, plutôt. Donc, ur d-nerni ara ni zzyada, ni nniqṣan. Nettḥibbi ad nini ayen i yellan kan, ayen i ketben deg lummahat, d tidet, lkutub-nsen. Tanemmirt ay Aksel, tanemmirt a gma. Ok, ok, aḥuddu, aḥuddu fell-ak. Ad k-iḥemmel wayen yelhan. Tanemmirt a gma.